yen diɛi nhiaar. Du cieŋ nhial aca lony në pïïr jut yen athiëëc ba ya pak kuat. Ee kë piɛth ba pak ë raan. Ba röör tïŋ ka yï wɛɛi yï mɛnhdu yï amit. Acïn kën apiath të nyiëc cak piny nɔm awɛr mɛnhdu. Tuɔŋdiɛ̈ aca miɛt ë piɔ̈u ba yï loor man ë yen diɛi nhiaar. Panduɔn ëbɛ̈n ku yï wuur ku mama du atëtïn ya ë. Welcome to the world of joy, baby malaika. Yen ke piny de kuar kuɔn in cu loor ba mɛr awai. Welcome to the world of joy, baby malaika. Welcome to the world of joy, baby malaika. Happy baby shower day. Panduɔn ëbɛ̈n ë yï wuur ku mama du atëtïn ya ë. Welcome to the world of joy, baby malaika. Yen ke piny de kuar kuɔn in cu loor ba mɛr awai. Welcome to the world of joy, baby malaika. Happy baby shower day. Yïn ë pïïr diɛ̈ wïc acam ada, yïn ë many ɣɛɛr piny cë ya, yïn buk lɔɔr wɔ mɛt cë bɛ̈ndu na wai ye piɔ̈ɔ̈th nhiaar wɔ mit piɔ̈ɔ̈th bï luk abï dɔm ë luk. Alɛc, alɛc, cë alɛc, Nhialic ë paan nhial, Nhialic ë kuar kuɔ bɛ̈ndu piny nɔm acï rɔt tïŋ, ee kënë cï thany thɛɛr ke raan ëbën bï kɛɛr abï cïn de ɣɔɔr ë tiɔm nɔm. Piɔ̈nde nhiëër de mɛn diäk abä kuɔny bɛ̈n. Panduɔn ëbɛ̈n ë yï wuur ku mama du atëtïn ya ë. Welcome to the world of joy, baby malaika. Yen ke piny de kuar kuɔn in cu loor ba mɛr awai. Welcome to the world of joy, baby malaika. Welcome to the world of joy, baby malaika. Happy baby shower day. Panduɔn ëbɛ̈n ë yï wuur ku mama du atëtïn ya ë. Welcome to the world of joy, baby malaika. Yen ke piny de kuar kuɔn in cu loor ba mɛr awai. Welcome to the world of joy, baby malaika. Happy baby shower day. Yïn ë piath ë mɛnhdun ca dhiith. Yïn ë riëëu të cïn manydu keer bï bänydu cïn ë thok ë cï liɛɛt de bar. Yen ë ka yen ë lɔ̈ŋ Nhialic de tek ayic bï mɛn bï ɛn kɔc në dhiu biɛny ŋa piny ka yen ë ruaan. Na cɔl akɔ̈l kë yïn dɔŋ piny nɔm ë mɛn ca dhiith. Panduɔn ëbɛ̈n ku yï wuur ku mama du atëtïn ya ë. Welcome to the world of joy, baby malaika. Yen ke piny de kuar kuɔn in cu loor ba mɛr awai. Welcome to the world of joy, baby malaika. It's Bernardo on the beat. Yïn ca lor ë piɔ̈u mɛnh yen diɛi nhiaar. Du cieŋ nhial aca lony në pïïr jut yen athiëëc ba ya pak kuat. Ee kë piɛth ba pak ë raan. Ba röör tïŋ ka yï wɛɛi yï mɛnhdu yï amit. Acïn kën apiath të nyiëc cak piny nɔm awɛr mɛnhdu. Tuɔŋdiɛ̈ aca miɛt ë piɔ̈u ba yï loor mɛnh yen diɛi nhiaar. Panduɔn ëbɛ̈n ku yï wuur ku mama du atëtïn ya ë. Welcome to the world of joy, baby malaika. Yen ke piny de kuar kuɔn in cu loor ba mɛr awai. Welcome to the world of joy, baby malaika. Welcome to the world of joy, baby malaika. Happy baby shower day. Panduɔn ëbɛ̈n ë yï wuur ku mama du atëtïn ya ë. Welcome to the world of joy, baby malaika. Yen ke piny de kuar kuɔn in cu loor ba mɛr awai. Welcome to the world of joy, baby malaika. Happy baby shower day. Yïn ë pïïr diɛ̈ wïc acam ada, yïn ë many. akënda Mabor Ageer. Tuŋ thok ë laar akënda Mabor Ageer. Köölë, wɔ cï naŋ rɛɛc, acï suppose buk bɛ̈n. But ee kënë yök rot ke cï, ee kënë yök ke cï gɔl wën thɛɛr. So, akë rɔt ben lëu acan buk postpone, ku wɔ jɔ thok jɔku piny ke zaman cï lɔ. Na cïn nyïïr juëc Awulian yakë tïŋ ke cï bɛ̈n tënë, ke yen kërë pen keek ke kënë, bïk cï bɔ̈. So, ku buk looi manë, wo bï kɔn gɔl ë lɔ̈ŋ, na cï lɔ̈ŋ ku cï lɔ, ke wo bï jamda buk ja gɔl. So, yïn bï bɛ̈n. Lɔ̈ŋda buk lɔ thok, buk lɔ kë bï wɔ lɛ̈k. Bäny piɔl ëmda. Yïn Duɔ̈k Aliɛɛr Yecu Kërtho, në tɛ̈n cï të wën wɔ wën akɔ̈u ku cï thaŋ yïn Bäny cuɔl apiɔ̈u. Ee ya miɛt piɔ̈u Nhialic, të cïn piny run, yï lec Nhialic ɛn tɔ̈ ëkööl ca bɛ tïŋ. Kɔc ë jäl ëkööl Bäny bɛ cie rɛ̈c yen, ëkööl ŋɛk acï bɛ̈n. Na cuk bɛ̈n ë paan yïn Yecu Kërtho, ee ke bï miɛt piɔ̈u buk bɛ̈n ë nyan pɛ̈ɛ̈da Bäny. Acï lɔ yak piɔ̈u miɛt bï raan piny nɔm. Wɔ bï, kë bï wɔ, ëmɛn tënë Bäny bï bɛ̈n welcome në miɛt piɔ̈u, ago dït ke lääu piɔ̈u, ke mit piɔ̈u. Acï raan piɔ̈u miɛt yïn ëmën bäk, ee kë bä tak. Ee yen kë bï wɔ yïn Bäny. Wɔ kɔc ëbɛ̈n tënë wɔ cï piɔ̈ɔ̈th ku acuk wël en. Nhialic bï tëë në riɛldu, la jël Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Amen. Amen. Wek nyïïr akëc ke buk röl nyuɔ̈th en, ku buk nyuɔ̈th direction cieŋ ë kɔc cieŋ adï. Na nɔŋ këdë bï la bɛ̈n nhial miäk aköl däŋ ke looi ku cɔl ke bï ŋic ye kë ye looi wën thɛɛr, or ye cieŋ piɛth akë wek nyïïr ka Awulian. So ɛn cï bï jam arëët, raan ba cɔl manë, ee tïŋ wään mac, because we cath diäär wɛ̈t amäthkuɔ. So man ba jɔk bï bɛ̈n, ku bï wɔ ja bɛ̈n guiëër, ke bï wok ku jɔl a kë ciɛth wok thïn ëbën, yen ke raan bï introduction ee kënë, yen ke raan bï looi. So man ba jɔk kën bï bɛ̈n. An Awulian an Patek. Kuan cï thiaak Awulian Payat. Nyin kääc an tënë, acï cɔl nyin diäär, cän ya tiŋ thiinden. Ku na ye nyin yiic ku ye kërë nyïïr, kan cï lëu ba bɛ̈n. Because ke nyïïr, nyïïr akäckuɔ, ku ka kë luɔi acol, bï ku luɔi surprise. Akuc acol na nɛŋ en kë loi rot, acï ku riɛi arëët ë dhaman kaamic. Aye kɔɔr bï ŋic, Ka riic ku piny, yï bɛ̈n wën acol kën wok të tui pan kueer mala. So, ye kë ye cɔl, ee kë ye cɔl miɛt. Kë ye cɔl baby shower. Ee ya kë piɛth arëët ë nyïn akäckuɔ. Cï man cï wo guëër tënë man ë nhiëër nhiɛɛr wo röt. Ku na wo maar röt ke de kën ku bɛ̈n. Ke nhiëër nhiɛɛr wo röt en kïn acï wo bɛ̈n wodhie. Saa yen paan acol. Ku jɔ ya saa yen nyïïr ka wiya. We cak lec we paan acol. Cän cak bɛ̈n ya dɛ̈. We tɔ̈ wën wok ya. We kën ke lui surprise ya. Acuku guiëër wek acän bäk piŋ. A wek aa ke leer acol ë salon yic. Ku ka kën ŋic. So, kënë ee miɛt piɔ̈u tënɔŋ wok. Kë ye cɔl baby shower yïn dhiëth, meth acï yï. Acol ku le meth yöm ya, ka ja kuc. Ku lan mɛn looi baby shower baai paandï, na looi baby shower, ke baby shower dɛ̈ looi green pan guɔ lɔ. Ku lɔ ku kɛ̈i ɛn guɔ lɛɛr akïm ka cäŋ make up. Ya thok. A sur Monday sur ɛn. Ke sur aye jɔl la ye dhiëth dï kë cäŋ make up yï thok. Guɔ lɛ̈l, anɛŋ baby shower cï wɔ la thïn ku lɔ kɛ̈i thïn. Acol, yïn bï dhiëth apiɛth. Këriëëc ëbën acie jɔ guiir arëët mïth akäckuɔ. Adë ka kuɔl acol. Të guiir wo röt, wo nyïïr ka wic an, buk röt jɔ guiir, adë ka kuɔl acol. Ku adë ke raan lëŋ acï jal. Wo nyïïr ka wic an, wo nhiaar röt arëët. Ku acie kë gɔl röt tënë ë Kenya. Ee kë tɔ̈ ku cï wään pan ë Jiëëŋ. Aya piŋ, kë nyïïr ka wic an. Ai cieŋ ëtök. Ke yen ke cieŋ cuku bɛ̈i. So acol, yïn cuku welcome. Yïn cuku welcome wään athianda yic. Ku yïn cuku bɛ welcome pandu yic. So, mɛnhkä, miɛt piɔ̈u ku yïn bï dhiëth apiɛth. Na ne lɔŋ cï döŋ ka bï nyan ku ye bï bɛ dhiɛɛt ba den. Ku lɔŋ dï kakë ca luel ka ye tïŋ wään muk. Yïn bï dhiëth apiɛth rin ke Nhialic. Amen. Amen. Malec an cak wo yök wo cuk. We cuk welcome back rin ke lo wok. Cï bɛ̈n kën wok rin cï man wun can luel diäär ke wɛ̈t tï diäär ke wɛ̈t mat kua cath kën wok. So mana pa jo. An cï bɛ la wun nɔn ë bɔ̈ lɔŋ, an cï ja bɛ̈n mɛn ë nyin da paan Awulian. Rin cɛn ë cɔl la yuɛn, ayïn ku ya col. An Awulian en ka tim. An cï kök an cï la Bor. An cïn buɔt an ŋa yi tueŋ bɛ̈n la. Pan ë tiŋ buɔt. Ya nyan pan ya da. So yen acïn kë dït bï ya luel kɔc kɔc ë miɛt piɔ̈u. Miɛt piɔ̈u cï kɔc mat, yakë tök looi, ke piɔ̈u ë miɛt. Mɛn ë cïn nya la të juëc rɔɔr acol. Ee kë cɔl miɛt piɔ̈u ke bï wɔ, can buk mɛn ke buk surprise. Acie raan tɔ̈ tënë Nairobi, ee bɔ̈ Uganda. Na cï bɛ̈n, ku kën ku röt nyuɔ̈th en ka cï lëu bï wɔ ŋic, lëu bï raan ŋic cäärë, ku cï raan döt ye ŋa kënë. So mɛn ë kööl acol abï wɔ ŋic, wɔ nyïïr aken wɔ tɔ̈. Ku yen ë rɛɛc ë nɛɛŋ ka cï kɔc tek, yen ë cuk wën ë du cuk thiëŋ wɔ pɛ̈i wɔ princess. Na wën cï rɛɛc bɛ̈n ka cï wɔ röt bɛ̈n tem bï nɛŋ gɔl lɔ baŋ tï, buk bɛ̈n, buk mɛn ka buk bɛ̈n surprise. Can kënë kën miɛt piɔ̈u, na bï ye kën rɛɛc ka kac piɔ̈u. So mɛn kënë kën miɛt piɔ̈u bï wɔ buk bɛ̈n surprise, dhiëth ke la piɔ̈u, ku wa wɔdhie. Ke cɔl nhiëër apiɛth buk ya bɛ̈n ka ye ke looi yic, ye baby shower, ye raan loi ŋöt ka piɛth buk ya bɛ̈n. Because yen ka ke nïm bɛ̈n, ba bɛ̈n dhuk paandu, ala ke cïn bɛ tɔ̈ yen. So acïn kë dït bï ya lueel, acol, bï dït pial ku. Ata ba dït a luɔk ke ɣɔn nhial, ka Nhialic abï kony. Nɛn duɔ cuk welcome wɔ nyïk princess. So, rin ke Bɛ̈nydït. Amen. Ee, na ya nɔŋ kërë ka ba nɔm ba ke wɔ very important. Wɔ nɔŋ nyïïr amɛth kɔ acï jäl wën ai lɔ ba nɔm cï rɛ̈n lɔ, lakin wɔ nɔŋ kuɔt. Ku na jaŋ ku na bɔ̈i. Ku dan abɔ̈i, sorry, ku jɔl a dïn ayual. So, acï tɔ̈ wɔ yic tënë ai jäl, ku ke yen kënë bï jɔt, ke wëde cï kë tɔ̈ kënë wɔ ka cä wɔ ke lëk të guan ke. Ku cuk ŋic na nɔŋ kë cït kënë bï bɛ̈n. So kënë, acïn kë bï röt lueel, because ee kë cï riääk, acïn kë bï röt lueel, ee bäk ŋic man adë ke wok, ke ka ke tɔ̈ kënë wok, ku ka cï jɔ jäl, acï kë tï, acï ke jɔt, agut wok miäk wok mɛt tïtï. Buk kënë buk. Rin de Bɛ̈ny Yecu Kërtho, cä bä mɔ̈ɔ̈th wek kɔc athiau yan kuc yiic. Rin kɛn cɔl Adhiëu, Adhiëu Thɔn Acol, ɛn kɔŋ bï dït aniɛm. An man col Ajäŋ Col Biaar. Ee yen nɔŋ kɔc ye ke jɔ wɔ bɛ̈n dïïr, ka col cï jam wën thɛɛr, yï wɛ̈ɛ̈r wɔ jɔ kɔc kuc man nyiɛɛr. Kë bï wɔ ke tënë, aa nyïïr ke ke ruɛɛi keek, nyïïr Awulian. Ke ka ke cï jam ku luel ke wok, kɔc kɔ̈k buk nyan kɛ̈ɛ̈dɔ, buk lɔ lɔ̈m ku buk wɛɛi, ku buk lɔ luɔ̈ɔ̈r paan Nairobi, acan yen acï ruääi aye raan Uganda. Na wään ka cï jör ëtënë, ku jëkë lɛ̈k wok wek diäär ku wek thii, wok lueel, okay, ke piɛth arëët ke cäk ke tääu. So, ë kënë yen ee kë bï wok baai tën, kë bï wok ë löm, ku kë ye cɔl awei. Can bä cɔl maketh bï tek piɛth guɔ̈p, ku bï a feel at home in Nairobi tënë, yen ee kë bï wok. So, yïn Acol, man ka yïn bï dhiëth piɛth guɔ̈p. Ɛn acï piɔ̈u miɛt wën tɛ̈ macä lɔ wën bï ɛn tënë ku dhiëëu, go ku dhiau tök. So, kënë yen ee kënë bï wok, very good. Thank you. So, cak lëu, cak mɔ̈k kɔc ëbɛ̈n. So, an bï Nhialic alɛɛc. Col man ka yïn bï tek piɛth guɔ̈p, ku yïn ku ciɛɛŋ. Raan jam ɛn ë cɔl Adun Ciɛŋ, an nyan Alian Paloi. So, raan bï alɛɛc wään de kueer Malak, ku jël lueel anɛn surprise kɔɔr bï looi. So, guɔ jël lueel, okay, yen cɔl ka bï rot, yïn bï Nhialic tek piɛth guɔ̈p man ka. Ayen malec. An cï thiaak Bor, cï thiaak Athɔ̈ɔc, an cï thiaak Biöŋ. So, man kɔ̈th. Man kɔ̈th. Jam. Oh, okay. No, ë side da. Oh, our side na ya. Side da cïn kɔc cï bɛ döŋ ke kën jam raan bï ja bɛ̈n manë. Ë kueer Malak en abï bɛ̈n. Can bï ja bɛ̈n jam. Okay, ba gɔl rin kï can bä bä. Ke yɛn an cɔl Ria, Bɛ̈ny Gäräŋ, Gäräŋ Atem an abï pan alë. Ke yɛn an cï jɔ thiaak Duken. Na lɔ Duken tek, ka cï thiaak jël cɔl. So, acïn këdï ba lueel. Acol, Nhialic bï cä ke dït apiɛth. Ku ke miɛt piɔ̈u, agut na cäk raan tïŋ tënë, ke dït rɔɔk an, ke miɛt piɔ̈u cɔl an, ë jam ya. But kɔc aa jɔ ŋot ke piɔ̈u athei. Shukran ya Rabbi. Shukran. Wek cak muɔ̈th rin ke wun. Yen wek kɔc kɔ̈k cï wo män, wek piɛth arëët. Ku kek aa ka yök wek kɔɔr na ye wek bɛ̈n thaa tök ëbɛ̈n, ke ye kek bï wek ke ya mɛn. Ya köölë, cït wën cï nyan ka ye lɛ̈k cï nyan lɛ̈k. Wo dɛ gup arëët. But kënë Acol, acuk gam wo piɔ̈ɔ̈th, buku pol, na wo cak nin paan, wo nin. Lakin lakë piny nɔm acie kek nin. So, yen acie rot bɛ tɛ̈m amiäkdu, ku yïn ya. So, ka ye lueel, Nhialic yen ë kɔc ke bɛ̈i, ku yen ë kɔc ke nyaai. Na cïn raan da ku cï nyaai, ka bï raan. So, wo ke buk lɔ̈ŋ Acol, Acol Maketh Nhialic abï tëëk ku pial guɔ̈p. Kërë loi ku wo ye nyïïr akäcku, ku diäär ku wɛ̈t amäthku. Ee kë ye cɔl nyuɔ̈th nhiëër, yen ee kë loi ku në nhiëër. Wek kɔc kuɔ Acol apiɛth bɛ̈n Nairobi, wään, ye run kënë yic akën, athiŋ akën ɛn pɛ̈i ke lic. Na wään cï bɛ̈n, goku tɔ̈ yom buk luɔi wo ye nyïïr akäcken. Goku lueel Acol, abuku nyuɔ̈th kɔc tɔ̈ Nairobi. Acol, abuku nyuɔ̈th nyïïr akäcken. Kɔc cï raan ku bä, ku yïn cie kɔc tɔ̈ tënë acï ke, yïn ka yï kɔc ŋic. So, yen ee kë luɔi ku Acol, buku bɛ̈n nyuɔ̈th röt, ku buku lɔ̈ŋ yen, ku bï Nhialic, ku Malaŋ Atem, an Awulian. Ka ya, an nyan kënë Acol. Ku të jɛn athiak, ku bï thiak kɔŋ, wek ca ke leec, wek bï wok looi. So, ku kë cï bɛ̈n, ke riääk kënë, yen ee kɔc ca tɔ̈u luɛɛŋ luɛɛŋ. Ku riääk ke kɔɔr bïk lɔ̈ŋ wec. Na ni piɛth cï ata, ke cïn kërac bï ya gëëm. So, Nhialic ë tɔ̈ kɔc ciec ëbɛ̈n, abuku them ë lëtë guur lɔ̈ŋ. Buku lɔ̈ŋ, na cï ka piɛth ata, ke cie tɛ̈n bï ya jäl, buku piɔ̈ɔ̈th amiɛt. So, wek ca kek leec nyïïr bɛ̈ɛ̈ikë, bɛ̈n cï wek bɛ̈n wek tëkënë. Aa cök athiɛɛi, tɛ̈ndun wo yiic, aye wo piɔ̈ɔ̈th miɛt arëtic. So, Nhialic abï ya tɔ̈ kenë wek, ku käkuɔ aya yɔ̈ɔ̈k buk aya looi, ku Nhialic abï wek ka ca tɔ̈ kenë wo ku thaa tɔ̈ kenë. Diäär wek cï Nhialic nyuɔ̈th kenë wek. Princess Nhialic kenë wek. Diäär wek amɛc Nhialic kenë wek. Kënë acie ɛn tak yen atök wek kɔc kuɔ, ata ku wën akɔn ajam. Na taku, ke wo pa wɔ Princess, acïn raan ŋɛ̈ɛ̈r rɛɛc thok. Ana cɔk a nyan thiin Princess, ku tɛɛr wɛ̈tde, ku le ɛn ka gam, because kë bɛ̈n bei wɔ nïïm, acie kë cï diäk de kënë ya fresh. So wään cä kuɔt ë taku le ɛn, ku lɔku thïn thiin acï wo ye looi, ku ka cï ku looi piɔ̈n nabi. So Nhialic, Akima, welcome. Akima acï wo bɛ̈n ɛn ku acï be dhuk ciëën kënë ŋic la dun. So Nhialic kenë wek, ku shukran. Ë ya kënë miɛt piɔ̈u, ku bï Nhialic bï raan bï tek ke piɔl guɔ̈p. Ana nɔŋ raan nɔŋ piɔ̈u bï naŋ kë lui mɛnh kënë thaŋ däŋ. Të nɔŋ wo dhiɔ̈u kɔc tɔ̈ ɣöt tënë, ku yïn cï ɣɔ̈l acï lëu, ke kë cït kënë adït. Aye Nhialic aye lueel na cak mat kɔc ke rou, ke ɛn abï aa raan diäk or abï aa raan ŋuan kɛn kuɔ. So na ye dhaman däŋ ku nɔŋ raandun ë wek cath wala raandun cieŋ wek wala raan ruäi kënë yïn. Ku looi kë cï kueer malak cï looi ëkööl, looi ke kë cɔk wok thiëth yau. So na ye dhaman däŋ ke raan alë bï këpiɛth alë bï luöi mɛn kënë. Okay. Na, raan alë bï mɛn kënë alë bï luöi këpiɛth këthiin cït kënë ɣööt tënë, të cïn ɣɔ̈l lëu. Ku na lëu ɣɔ̈l ke ka cï rac. Acie ɣɔ̈l en rɛɛc. Ba na cï ye lëu këthiin koor cït kënë alë ba afford ka piɛth acän buk röt a support dhiëth arilic. Bï kɔc röt a support bï ŋɛk bï kënë bï la lëu. Wok aya däŋ man thiin, wok cï naŋ kaman jadid cï piɛc bɛ̈n. Okay. Ë ya kɔn bï ja jam akërde because ë yen bɛ̈ny. Or, yïn ba bɛ̈n. Yïn ba guɔ bɛ̈n. Buk kac ke tënë. Yeah, yeah. Wek ca ke muɔ̈th ëbɛ̈n. Lɔŋ Awulian, jël a lɔŋ kɔŋ. Ai, wok pai wok kɔc tɔ̈ wek tënë. Yeah. Ku jël a ruëi kɔ̈k kedhie, ku wok wodhie ku wek tï. Wek ca ke muɔ̈th. Kënë apiɛŋ wun akɔ̈u wɛ̈ɛ̈ric. An cï malën acä yuɔ̈p. Bï yï tënë ya däŋ tiŋ loi baby shower, ë tiŋ wën anɔ̈ɔ̈dï. Në cɔl Nyandeŋ Adäu, Adan Arɔŋ Aguer. Ku monyde cɔl Biöör, Biöör Abɔi, Bäny Arɔŋ Aguer. So, në ke të cän bɛ̈n thïn kënë, kë loi ye këda. Na cä ye bɛ̈ny wën, wël ya bɛ̈ny kënë ka ba kek jɔ mat yic. Na cä ka cɔl baŋ dun, ke an tɔ̈ baŋ ya, ai ka kï kedhie. So, alë ba lueel wek ca ke muɔ̈th, yïn mïth apeth yïn kɔ̈k kɔ̈k. An la bɛ̈n të cath ɛn thïn, an nɔŋ nïn, tënë cän ba wä diɛl yic. An anïn ke ŋuan Sosian tënë. So na wän cä yuɔ̈p, wala an cï bï la baai. Cï guɔ bɛ̈n ya, ba bɛ̈n mat wun week. Cän ë kë thiekic, ë kë lɔ̈ŋ. So wek ca ke dɔm cin wedhie, wek ca ke muɔ̈th. An bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n. Ee yen apiɛth ë këdan awën rin. Wek ca ke muɔ̈th wedhie. Ɛn an cɔl Duɔ̈k Majöŋ Aguer, an Awulian, an nyan baŋ Aguer. An jɔ bɛ amɛn nyan payam, so, cuk yen ë malë. So, cak pec. Cɔl Aduɔ̈k Cäŋ Atem, nyan payam. Raan kën jam. Raan kën jam. Yen Nhialic pïïr. An cɔl Adhil, Adhil Malaŋ Diŋ. An Awulian cɛ kɔn, an cɛ kɔn. Na wic. Wën man Ajak, Ajak Gäräŋ Ayik. Abiɔ̈k Pakɔc. Acol. Okay, nyan aŋuat. Nyan wɛ̈t. So, Acol in bï thiaak. Robert Jordan cɔl Adhil, Adhil Thɔn Acol, an kɔŋ ŋɔ̈ŋ tënë. An cï thiaak Awulian, payam pan Awulian man Col Ajaŋ Col Biar. Ɛn cɔl Riɛk Riɛŋ Gäräŋ, Gäräŋ Atem, an abï pan Alɛ̈k. An jɔ thiaak nhial wën, yïn cɔl, an man cɔl Duɔ̈t. Thiaak nhial yïn piny, piny, baba ka lim ënhial. Rin cɔl ë cɔl Ayuɛn, yïn ku ë cɔl an Awulian Patin. Thiaak ëŋa kuc. Wek kuany wun thɛɛr, wek aa kuany ke piny. Wek cak welcome yɛn. Rin cän cɔl Acol Kuɛɛr, an Awulian an Patin. An cï thiaak Awulian payam Pandiŋ. An man Abajɔŋ Kuer Thɔn. Kuer Malaŋ Atem, an Awulian payam pan Awic. An man Nyankir Matiɔm Dääu, Kɔŋɔ̈ɔ̈r pan Juɔ̈r. An man Deŋ Lual, Dɔl Deŋ Lual, an tiŋ pan Lual Aguer. So chance cï jam. An bä rin duëër, an cɔl Ayaŋ Deŋ Kuɛɛr, an ya Buɔdit. An ke man Deŋ Buɔt. We yuk ke loor, rin ke pan Biöör, we yuk ke loor, rin ke wun Kɔŋɔ̈ɔ̈r, we cï piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët ëbɛ̈n cïn we bɛ̈n. Barnamij da cï rɔt lum, acan wek ka kaman guɔ. Mabruk buk gɔl ŋiɛc ke wɔk, wek kɔc baai. Gɔl ku lɔ̈ŋ, jɔl ku bï jam ciëën. Ke kë piɛth ka loi ku. Wek cï piɔ̈ɔ̈th miɛt, wek cï piɔ̈ɔ̈th ke yum arëët. Ajak Gäräŋ ke rɔt cak tïŋ ku tïŋ. Nyan Pandiŋ, mïth bɛ̈ɛ̈i cï ke rou, ka ya ke mat yic ëbɛ̈n. Acïn kë dït buku lueel ë amiɛt apiɔ̈u, ku luɔr cïn wok wa lor wec ku ke lor arëët. Ku wa ye diäär ke wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, wut Pandiŋ, ku diäär ke pan Biöör. Acie ni bɛ̈nda kënë wadiä, taban ke cɔl surprise. Kɔc kɔ̈k anɔŋ ka nuan keek. wɔ cï cööt. Ku ke kɔc ke man, wɔ wär kɔc ke 10, ku wɔ wär kɔc ke 50. Buk miɛt piɔ̈u buk luɔi share wën wek, ku buk pol, ku wala piɔ̈th yum ku tiŋda bï Nhialic abï tek pial guɔ̈p. Ku wɔ cï piɔ̈th miɛt arëët piɛth cäk looi. Princess ajël ke ke dhal, ku ye wundït. Këdït ë luek acï lɔu Nuɛɛr, acie dït abac, ë dït ber kamin. Muɔ̈k wecin thïn ku luɔikë, ka piɛth abäk ya looi, bä bï kɔc tɛ̈n rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Ya, kë cït kënë, acï ŋic acol lakin, ya, tän wën ye rɔt luɔi thïn, an cï piɔ̈u be miɛt tënë raan kë cït kënë, an cï baby shower diäc adak ë köl ɣɔn ku la dït thukul ben baby shower wën thïn. Ke wa ca nhiaar, ku an cï piɔ̈u miɛt wek, ka cä tai kë piɛth arëët, cï rot bɛ dac looi. Ku nhiëër cït kënë, maybe nhiëër acï thök mandɛn acï be tök, but na tök nhiëër duɔ̈n cï man ke mɔ̈k thïn, bäk raan dɛ̈ bäk bɛ kë tɛ̈ ya. Ka col yïn ŋic thïn. Tɛ̈ däŋ ba dhiëth ëkööl tɛ̈ yic kac wën dha dun kë dhil ɣɔk. Ke leec bäk luɔi cïn wɔ gup tënë, ee piɛth cän ë ke miɛt piɔ̈u buk share. Acie kërac. Na cuk bɛ̈n ke piɛth. Ɣɛn ë cɔl Atɔr, Atɔr Deŋ Deŋ Ajak. Ɣɛn nyan raan Biɔŋ. An jäl thiak Bor, tiŋ Palek. Të kääc an thïn ëköölë, an jäl mɛnh Nyabaai tënë, ë col ë kɔc kɔ̈k. Ɣɛn, monydiɛ̈ ë cɔl Ajök ke Jɔŋ Adau. Dan Biöör Aguɛɛr. Man acol ë kɔc kɔ̈k. Anɔŋ baba, an cɔl Adhiëu Adhiëu Akon, an Kɔŋɔ̈ɔ̈r, an Padɔl. Ku an cï jal thiak baai tën, paan Biöör, an man Biöör Deŋ Bor atën. Amit piɔ̈u. Maybe am jɔ bɛ jam baden. Yeah. An cɔl Anyin Mɛn Deŋ. An Bor, an Great. An cï thiak abëk Aguɛɛr. Nyin jal an kɔc an, an mɛnh Nyabaai ënë. Marɔ̈ɔ̈diɛ̈ cɔl Agan Biöör Aguɛɛr. So, acol ë tiŋ mɛ̈ɛ̈r ë monydiɛ̈. So, man ada, bï dhil pial guɔ̈p. Ee kë piɛth arëët tënë ŋɔ̈k cɔl baby shower, ya ku miɛt piɔ̈u, na ca piŋ, piɛth ba thiɛɛdu ya ba bɛ̈i, ya lɔ̈ŋ kɔc ëbɛ̈n. So, an cän piŋ, wala nyan ka, kur nyan ka. Ye la kɔ̈k, wala bï la loku. Kë wël mal lɛc. So, marɔ̈ɔ̈dɛ ë cɔl Akuɔl Piɔ̈k, kɔ̈k diɛ cɔl Nyabaŋ Piɔ̈k. So, wala ke piɛth arëët apiɛth ku luɔi atɛ̈ɛ̈n. So, wën guɔ house number 5 ku bï ku. Wɔ cï dac bɛ̈n, our first people to come here, yeah, in one brother. So, rin kiɛ̈n cɔl Agɔl ë bɛ̈n wɔ, an Nyarweŋ. So, Amen. Yen kë tueŋ ba lueel an cï piɔ̈u miɛt. Nɔŋ nyïïr ka Awulian. Cän bï cak guiir en acuk yök, acuk yök acak gɔl, lakin acuk deer acï acol bï acuk guiir. Wek nyïïr, anɔŋ kë ye lueel anyïïr, lakë bɔ̈ tök, acïn wun ë luric tɔ̈. Ë ya kë cï kënë. Cän bäk mɛnh kuc bäk luɔi kë piɛth cï kënë. Yen ee kë ye lueel anyïïr, lakë bɔ̈ tök. Kë ba lueel, ë la yen ke lɛc ɛn week wën yen dhiau, ee kuc. Cän ë rɔt yök ke kaman ëtën. Ku yï bäk kaam ku looi ke baby shower acï ŋic, ku yen ka wo looi ke surprise. Wok wo tɔ̈ tën wodhie, ku wo bï rin kua buk ke lueel. Cän bɛ̈n bï wok wo ke bɔ̈ këdun, ku lueel anyïïr ka Awulian a lui nyan kënë, a lui ke surprise. Ku yen acïn të cï wo lɔ, nɔŋ kek ke diäär thii. Goku lueel yen, wo bï röt dhiɛɛl nɔŋ kek. Cän buku piɔ̈ɔ̈th la miɛt ëtök, ku buku lɔ̈ŋda buku la mar lɔ̈ŋden yic. Yen wek ca keek lec arëët. Man ada, yïn bï dhiëth abëth mɛnh wään määth. Nhialic kenë yïn, kë cï kënë acie kë raan mɔ̈ɔ̈r nɔm. Kë cï nyïïr akäckun cï kë luɔi yïn, athiek kec arëët. So, Nhialic abï ca dhiëth apiɛth, yïn bï piŋ kɔ̈u, yïn bï dhiëth apiɛth Nairobi tën. Acï luɔi welcome, ku baby shower acï kërɛɛc yic. Yen Nhialic kenë yïn. Ë raan jam tën an cɔl Anyiɛɛr, an cɔl Anyiɛɛr Maketh Gäk. Kënë tiŋ wën wään määth. Ɛn ë wɛi. Nhialic abï ca dhiëth apiɛth. Ɛn ë man cän Ajäŋ cän ya. Ɛn ë nyan Kɔŋɔ̈ɔ̈r paan Biöör. Ku ɛn ë tiŋ Padɔ̈ɔ̈r. Nhialic kenë wek nyïïr ka Awulian. Nhiëër cak ca tɔ̈ thïn. Wën bï wok, ke we nyïïr ke Princess wok ke cï guur riɔ̈ɔ̈c. Ee wut tïŋ ku wek ke ke we nyïïr tënë ku. Kucku nɔn adë kë Kɔŋɔ̈ɔ̈r, man adë kë yen kë cï rɔt guan. Awo, wo ke tɔ̈ ke wo bï jäl. Ku bäk këduön lɔ looi cän kuany, yeku kuany kɔ̈k, ë kuany de diöör Kɔŋɔ̈ɔ̈r, en ka yeku kuany kɔ̈k. Na ye këdït cï lɔ ɣälic, ku cä William wo jɔ cɔɔl, ke wo jɔ bɛ̈n thïn, ke wo jɔ cök thïn. Ke Nhialic da thiɛɛi kënë wek, ë lon cäk looi. Wo cï guöp ya riɔ̈ɔ̈c arëët paan ë cɔl Dɔ̈nhom, ee kë yeku looi tëwën, yen ke yeku looi thaa thok. Wo ruk kënë wek, yekë looi wakɔ̈u, yekë looi aköl, ku wo tɔ̈ kënë wek. Wën bï wo cï bɛ̈n wo ŋuan, ku wo bï rin kuɔ buk ke lueel kedhie. Ku yen ke tɔ̈ ye wo tɔ̈ nyin cï luɔi thit duɔ̈ny nyin acol manyuɔ̈th. Yen ka cï dhuɔ̈m lɔ thïn, ye kööl awo cï ya ŋuan, ku na col manyuɔ̈th döt ye ku dhïc. Can ë nyan ka ë da ya däŋ ake mɛc yen ka mɛc yen. Nyïïr ke pan ë da we cuk ke leec në rin ke Nhialic. Amen. Nhialic da thiɛɛi bï ya tɔ̈ kënë week. Wään acol ë jɔ cath kënë week, ke jɔ yäc kënë looi, ke jɔ yäc kënë looi. Ana ye raan ku cïn ka jɔ thiëc aye ya ŋa kën ka jɔ lueel ke, ë tiŋ Kɔŋɔ̈ɔ̈r ku ke nyan Awulian. Na cï mɛnhkun kë cï luɔi kë piɛth cït kënë, ke ka cï yï kɔn muɔ̈ɔ̈n nɔm, kënë aya lueel acie acol acie bï kɔn muɔ̈ɔ̈n nɔm. Kë cäk luɔi yen, na cï riääk ca bɛ̈n ë yekööl, ke ka kë riääk ke ka. Acuk ye ŋic bï meth dhiëëth nɛn, ku bï raan bï jäl nɛn. Ai ka ke Nhialic, lakin ë yekööl ka col, abï Nhialic abï teec. Amen. Nhialic da thiɛɛi, abï ca dhiëth, ca la ba dhiëth nhiäk kööl, ke yï la ba dhiëth nhiäk kööl, ku dhiëth ëmɛn ka, ke yï la ba dhiëth ëmɛn ka. Nhialic da thiɛɛi kënë week, diäär ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r, we cak muɔ̈ɔ̈th në rin ke Nhialic. Amen. We cï ke cɔɔl, ku we cï bɛ̈n në cuk kuɔn, ana cie nɛŋ kë cï kɔc ke nyaai, ke kën bɛ̈n ŋɛɛn ë këden cï la looi, ke Nhialic da thiɛɛi cï bɛ̈n kënë week ëyadäŋ, Nhialic de ke kɔc kuc, ku Nhialic duɔ̈n acï mat. Ye Nhialic da thiɛɛi bï ya tɔ̈ kënë week, bɛ̈n cï wek bɛ̈n, ba ku bɛ̈n raan dɛ̈. Ku na cï col ye luɔi kë piɛth cït kënë në yeköölë, ke ka kë piɛth, Nhialic kënë week. Cä la cï paandiɛ̈ cï yic bɛ nɔŋ däŋ, cï yic bɛ nɛŋ baby shower bï ke ya looi thïn paan yen ka jɔt raan Nairobi. Aye paandiɛ̈ ke. Ku ja jɔt, ku jɔ paan wën mäth jɔ lɔ piny. Ca la bï baby shower tiiŋ de paan bï bɛ looi thïn aya. Amen. Cï kë cï looi paan yen. Cï bï miɛt, ku diɛɛr cïn ye guiir baby shower acï looi thïn, ca la bï lut ya, bï nɛŋ däŋ ber bɛ̈n, ku kërë tiiŋ ë paan. Amen. Bï ke ya looi thaa thok ëbɛ̈n. Amen. Ba bɛ̈n ë rin cï yic ke ɣɛn acɔl Apuɔl Gäk. Gäk Bul an Kɔŋɔ̈ɔ̈r, apiöl paan Alɛɛc. Paan cïn ë jɔ thiaak thïn, ë cï thiaak Pakëër, ë cïr. Nyïïr ka keny. Amen. Nyïïr ka William Princess. Jɔl a diäär ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r dït. We cak ke muɔ̈ɔ̈th, we cak ke leec, ku we piɛth cak looi, ku we cï ka William. Nhialic kënë week, yen ke ya lueel a miɛk ke nyan kënë. Yïn acol mɛn. Ala raan piɔ̈ndu yic mɛn wën ye yïn guɔ dhiau mɛn dɛɛr. Yen ka bï a tän piɔ̈ndu thaa thok bïn piɔ̈u miɛt aya. Ku we kɔc cieŋ wedhie. So na cï kë cï kënë ku cie looi ku cuk bɛ̈n thïn aya dɛ̈, ka yeku lueel athiɛɛida. Ku man athiɛɛi ë kɔc wën cï kënë guiir, cï täŋ piɛth cïn yen da. Ka Nhialic abï tɔ̈ kenë yïn. Nhialic abï tɔ̈ kenë yïn, yïn man Adau. Wo cï bɛ̈n, yen ke cän ë wo cath kënë. Cï wo cɔl side Awulian ku wo lɔ. Cï wo cɔl side Kɔŋɔ̈ɔ̈r ku wo bɔ̈. Buku bɛ mat ëtök, buku diɛɛr piɔ̈u, buku ya rɔm ëtök. So ɣɛn acïn bï bän ɣet thïn. Ë miɛt piɔ̈u në këpiɛth cï kɔc ku cï ke luɔ̈i yïn. Agut të ɣön cïn yï lɔɔr thïn ëyadäŋ, ke cak aa paandu. Blessing abï döŋ thïn ëyadäŋ. Blessing abï cath kenë yïn. Yen ke kë ba lueel kakën. Ɣɛn, an cɔl Ajak Garaŋ Kiɛɛt. An nyan Kɔŋɔ̈ɔ̈r Palek. An cï thiaak Kɔŋɔ̈ɔ̈r Padɔ̈ɔ̈r. Yen ke tïŋ kakën, we cak kek leec rin ke Wun ku Wät. Amen. Lɛc yen ka kɔɔr wak an yïn Princess, kë cï kë looi, rin ya bï ja bɛ̈n ciëën. Cak leec, ka yï ka ŋaac. Ɛn jam, luɛl ɣɛn, Princess aba cä, because anhiaar keek. Piɛth bï Nhialic looi, bï ku ruääi wën ë keek. Marɔ̈ɔ̈diɛ̈, ë cɔl Acol Biɛr Duɔ̈ɔ̈t, nyan kën Atem Adït. We nyïïr ke pan lɛ̈ɛ̈da, Nhialic kenë week. Pan lɛ̈ɛ̈da, anɔŋ ë dhëëŋ paan Awic. Ë dinë, anɔŋ. Awɔ cï piɔ̈u miɛt, wɔ cï piɔ̈u miɛt, awɔ cï piɔ̈u miɛt ë rou, wɔ cï piɔ̈u miɛt ë rou, na kuië ye, ku biɛt ë cä, wɔ cï cie pan Diŋ ɣɔn akam, ku Diŋ abiɛt juk. Pan lɛ̈ɛ̈da anɔŋ ë dhëëŋ paan Awic, Awic ë tik anɔŋ ë dhëëŋ paan Awic. We cak lec, ke din din tɔ̈ në apiɔ̈u, na jam Awulian ka ya, can arɔ̈ŋ kënë ɛn. Kënë alɛcdun ke we nyïïr ke pan lɛ̈ɛ̈da. An ca wo nyïïr akackuɔ. Nyïïr karou, ai malɛ, nyan tök ë nyan kääc. Lakin na lɔ ku lɔ bɛ̈n ë dït yic ke wo ye kɔc dït. Ku riic riic wo, aye wo röt cɔɔl wo nyïïr. Na cɔl ku röt ka lëu ku nyïïr akackuɔ. Ku na lɔ ku bɛ̈n ë dït yic, ke wo ye kɔc dït. Mïthkuɔ, alë bï kë riëëc kenë week. Ku piɛth arëët, cak ke bɛ̈n yök. Ke nyuɔ̈th tɔ̈ piny de Juba. Ku aya ke yök ke ŋuan kuan ë jak ɣɔn ë kek cän an, kam an, tënë Nairobi, an cï tɔ̈ Nairobi tënë an, kam. So, we nyïïr akackuɔ, we cak ke leec. Na cïn we ke dɛ̈ cäi bɛ̈n, cän ɛn an, kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r, ku an cï lɔ juɔ̈k. Na cäk tɔ̈ thïn ba ke ɛn a cɔl kan cï lë ba ya bɛ̈n. So, alɛcdun të nɔŋ nyïïr akackuɔ, man cän, man acɔl, ku jɔl a man aluɛɛn. Ku jɔl a man ayen Gäräŋ Deŋ Madiŋ. Anyïïr akackiɛ̈n cath kënë ɛn të bɛ̈n an, të yan bɛ̈n. Kënë alɛcdun, kɔ̈k kɔ̈k, Nhialic kenë yïn yïn piɛth apiɛth. An, mɛnh nyan pan Biöör aya. Kä ai ruɛ̈i ruɛ̈i kï kedhie, paandun ë pan lɛ̈ɛ̈da, paandu ë pan lɛ̈ɛ̈da, pan lɛ̈ɛ̈da monyde ë pan lɛ̈ɛ̈da. So Nhialic kenë yïn, athiɛɛida, cï wo bɛ̈n ke wo kɔc ŋuan, abuku waan ɣööt tëtënë, abuku piŋ nhiäk kë cï dhiëth apiɛth. Kënë yen ke të bï jam ye kɔ̈ɔ̈c thïn, ɛn ë cɔl Duɔ̈ɔ̈m Akon Ajäŋ, an, kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈ŋ ba lɛ̈k, an, tiŋ Ajuŋ Abiaŋ. Ajuŋ arum piny ëbën, rum piny ëbën, ajak anyan anyuak abuk ku dhiɛl wun ë geu. Rum piny ëbën, an, dhil apanda Maria. Tɔ̈ wël jam dhur ë cïnë, tɔ̈ wël jam dhur ë pan ë geu. Bɛ̈n ku nɔŋ telefon bï wël a lueel kɔc thok bï ke piŋ nyin ë kendït. Jiëër ë biöök thïn bï looi adï wei ye. Alec kɔc cï kënë tääu cï ke looi. Maybe raan dɛ̈ ŋɛc thïn, alëu bɔ̈ të cïn ye looi thïn, kan kaŋ raan ë kɔc cïn raan ye dɔc looi. Ɣɔn ke la jɔl ya bäk ye ba lɔ kï ma kï mɛn ye yïn mɛn jɔl mɛn ba looi. Amec cï wek ku kɔc wek nyïk Awulian cï kënë tääu. Mɔ̈k thïn ba kɔ̈k aa looi raan dɛ̈, yen ë kɔc looi mɛ̈t ye bï ya looi. Yen ë tïŋ yen ë röt tïŋ bäk nyan tɔ̈u tëdɛn tɔ̈u wek thïn ba ya leer. Man ë wek tïŋ kɔc ɣɔn col acäk leer apiɛth. Nhialic ë mïth. Rin cän ë cɔl aman bï kɔ̈k wany ajiɛm apiɛth. Akuëër paan awäc. Man cï abä dhiɔp wek nyan jam, man abä tïŋ. An nyan tïŋ raan dɛ̈ arɔm an nyan tïŋ. Go awën cï bɛ̈n nyan ë ku bɛ̈ɛ̈r ɛn ku bɛ̈ɛ̈r ɛn ku baai tɛ̈n. Abɔ̈ baai tɛ̈n. Ku wal wec ke bï. Go Nhialic kenë wek an kɔn bɛ̈n ku nɔm yök ku tök yen bɛ̈ɛ̈r ɛn yök raan ya ya ku. Go ku lony mic röt na da ye jar wun. Nhialic kenë wek bäk mɔ̈k thïn kɔc tɔ̈ Nairobi ë ya wëër ë biɔ̈k. Ku rɔt raan bï thïn. Na tɔ̈u yïn, na yï tɔ̈u ke yï bï riɔ̈ɔ̈c yïn riɛl, ku rɔt yï cï nyan ku ya cï wɛɛi, ku ya lueel anyïn lëk. Cök athiɛɛi cï kɔ̈k ke ye ɣön. Abï tɔ̈ cï man cï piny riɛl, de bï de piɛth. Piɛth athiɛɛi tɔ̈ piny. Ë bɔ̈ ni ye ku bï ya piɛth. Mɔ̈u wecin piny wek kɔc cï kënë looi, ku lec rin ke wun. Amen. So, Malual Tek, ë nyan Wuɔc, ku Deŋ Malual, Deŋ Malual. So, wek nyïïr Awulian, kë cak looi, Nhialic abï wek aa dhil kɔ̈k. Amen. Acï wek kërë kööl looi, abï Nhialic abï dhil wek. Apiɛth bï ŋɛɛr nhiaar kënë mɛnh kënë, So kë cak looi ëkööl ënë bï wo cieŋ thïn ya wo nyuc ke shelter. Cän ba mɛn kui, ba loor apiɛth arëët. So kë cak looi ënë ëkööl abï Nhialic abï dhiëth week. Kë looi këdït ago, ku yen a abï dhiëth në pial guɔ̈p, arëk abï dhiëth ke kën ku piŋ bï jɔ bï ben. Amen. So Nhialic kenë week. Malek, den ka bï ye cï ke lɔ wɔɔk ya, but athiɛɛi. Nhialic cï piɔ̈u miɛt, cän mɛc ku wo nïm mat. So kënë abï tɔ̈ ya. Kë tueŋ, ë dhan na döŋ, ku ke ka cïn ke lɔ bï ye kun. Acan, rundan acie a run pei, alë bï yic kuɔi awaar, lat anɔŋ kɔc kɔ̈k diër, ku anɔŋ kɔc kɔ̈k dhiau. Ku kënë cï wo riɔ̈ɔ̈k tën wo kɔc ke Nairobi, aca Awulian community nɔŋ kë cie yök ai wo de wo tën. Acan jän raan kɔc yiic, ë lɔ kɔc gup. Lakin ë kë cï riääk, acïn të bei luɔi yen. So na cakë ku dɔm, ke ka buk yen 1 week, ku jɔ kɔ̈k kɔc jɔ ke tääu social media. So na ca dɔm, ke dɔm ke ku dïk atɛ̈ɛ̈u. So kënë ë ke tɔ̈u. Acan bï kɔc ke raan ku ni tu, wo tɔ̈u ke. Acan mïth ake cï ke looi wën thɛɛr, ajuɛɛr acï looi. So acïn të bei rɔt waar thïn, ë kë jɔ kɔc yök wën nhial du ke piny run. So kënë aka bï tɔ̈u ya të raan ëbën, aku ben cï raandan ë media tuɔɔŋ yiic. So kënë abï kɔc ya. Kë acï rin ke lueel, ke wo bï jam, but jamda cï bɛ dït, kɔc dït acï ŋɛk wën thiin de ya tääu. Na nɔŋ nyin raan bï ba den, ke ka cï bï bɛ dït. So kënë aba go dɔm aba looi. So kë bï wok tënë, acï kɔc kɔ̈k wek cäk piŋ, ku ka cäk go tïŋ. Ë man Adau, lɛn bï yen ka dhiëth. Ku na dhiëth, ka cï nyïïr ke cïn acï ke lueel, man arɛ̈k ke yen, acï lëu bï dhiëth, ke kën ku looi baby shower. Ë kënë ë tɔŋ, ke jur cɔi diäär, ku ka piɛth woi diäär wot tënë ëbën. Ana nɔŋ të ye thaar thïn, ke ka acï kë taak ke nyïïr ke cïn that wo bï something abuk looi so that Acol, bï Acol bï ŋic that ë tɔŋ kënë ë tɔŋda wodhie ke woi diäär. Ë tök. Këde rou, Acol acie raan rɛ̈ɛ̈r baai ëtën. Aa rɛ̈ɛ̈r paan cɔl Kampala, Uganda. Na bï ka ye nyïïr ke cïn ayek lueel that apiɛth bï Acol bï ŋic, ye ŋa nyan wël ënë, ku ye ŋa dhal yen nyan Awulian, ku ke tiŋ dɛ̈t Awulian. Apiɛth nhial ë pïïr. So ŋa cï ke tääu, ku luelkë yen ë kënë, kë piɛth abuk luɔi Acol. Ku keek aa kɔc wën aa nɔŋ gup nhiëër ke nyïïr ka Awulian. Acï ke lueel kënë cam acï woi tääu wook, abuk la looi paan Acol, athiɛɛi Nhialic ë pïïr. Amen. Kënë amïr wo piɔ̈ɔ̈th bï woi paan Acol. Malec ba go cuat an, go MC, wam wɛ̈t dït lueel na thuɔɔu. Because an, a tiŋ dït baai tën. So, të rɔ wook woi kɔc ke baai, aye Jiëëŋ lueel, Jiëëŋda aa kën piëëc, but after many years, ku woi wën ken ke wɛ̈tden acïn wɛ̈tden ya lueel. Aye lueel acök, cök cï rɔt jɔt, ku le paan ë ya thiɛɛi. Alec wo Nhialic ke woi kɔc baai tën that keek acï kë tääu, that instead bï kɔc thiɛɛi bï ku lɔ waan baai tëtï, ku lɔ Acol dhuk paande, ke ka buk bɛ waan paan Acol. Yen ke reason cï ke bɛ looi baai tën wek kamaan kuɔ. Cï bɛ̈n ëbën, ku ka lec wo Nhialic, can aye wo ŋic baden abï jäl, ku raan ëbën abï jäl, raan cï ku cɔɔl, ku thiɛɛi bï döŋ kën Acol. So, kënë abï tɔ̈u ya. Wën yen bï ke, aka bɔ̈ raan ëbën acï bɛ kɔc dhiau. An kën bɛ dhiau, cï mɛn thiin wën jam tënë cie cai lɔ dhiau, kɔn a dhiau na lɔ döŋ thïn. Ku cï bɛ thök. So I have to say, duɔ̈k dhiau, because kɔc kɔ̈k abï la döŋ thïn baden. So ɣɛn alec Nhialic ke adhiëëu, kë cäk looi, ke cɔl nhiëër, buk röt nhiaar, buk woi diäär, buk nhiëër, buk gɔl röt, nhiëër ŋic jɔ jän ku jël la in the community. Na nhiaar ku röt ëtënë, ke ke la lɔ biic, ku woi nyïïr ka Awulian, ku na ke nyïïr cï ke thiaak within Awulian, Nhialic Yakoba kën week. Piɛndun acï ku tïŋ, kueer kï kën, yen ke bɛ̈nyda, ku woi diäär, ke paan rɛ̈ɛ̈r we thïn. Acï wo piɛndun acï ku tïŋ. Acän bï cɔl princess. Të le yïn paan cɔl UK, anɔŋ so many things. Ëbɛ̈n kërac daadu acie lɔ dɛ̈n, go na cak lueel ayï yïr, you just wrap it off, ku lɔ. So, të rëk ɛn, ɛn an mit piɔ̈u. Ku ɛn an, kuandiɛ̈ ëbën acä Awulian acï keer. Anɔŋ diäär moc cï princess acï paandiɛ̈ cï ku thiɔ̈ɔ̈ŋ. Tiŋ wën dït ɛn, monydiɛ̈ ku wën dɛ̈t, ka cï thiëëk paan awuc ëbën. Ku aya Nhialic leec acän. So, akënë abï yen ya, yïn Acol. Am kɔc aba ke cɔɔl, ku wɛ̈tdiɛ̈ ba jɔ luaak baden. Acän kënë, I take this cake pure love. Na tïŋ diäär ka cï mat, celebrating each other, ë amiɛt piɔ̈u ka ya dhiëëu. Ku yen ke kë loi rot man thɛi. Na ye ŋɛk mɛn kënë tïŋ, ku lueel la, kun cie thɔ̈ɔ̈r yɛn abɛ̈i bɛ̈ɛ̈i bei. Ke kë yok ku yen nhiëër. That's it, acïn dɛ̈t tɔ̈ thïn. So, ɣɛn acï bï jam arëët, because an bï rɔt bɔ̈ 1 minute baden. So, kënë abï kɔc ya. Monday, ŋuɔt wek. Yeah, Monday, ŋö bï bɛ̈n be, oh. Okay. Wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët kɔc kɔ̈k, kɔc cï ke bɛ̈n wec ku lɔ looi. Jamda lɔ piɛth. Wec ku looi. Deŋ ku kɔŋ, wec ku princess, bɛ̈n baai. Wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët. Cï cä ke wɔ nyan ku yen acol. Jam wɔ bï röt tɛ̈ jam. Kɔc kɔ̈k abï jam, ku kɔŋ wär adït. Ku wɔ lɔ nïm, në lɛ̈n kɔ̈k, ku nɛ̈r kɔ̈k abï jam yadë. Wek cuk looi baai tënë wun kuɔk ku jɔl yadë. Feel free, come. Nhialic kën wek abï ya tɔ̈ kën wek. Ku tiɛm muɔc dï Nhialic abï ca tɛk yic pial ë guɔ̈p. Ca la lë wɔ kɔ̈k abuk piŋ cï dhïc. Cök cï nyïïr ake kuɔn ke bɛ̈ɛ̈i aa thiɛɛc cï arëët. Ku wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët. Miɛt piɔ̈nda ëdë cuk wek ɣääc wën wek cuk ke bɛ̈n adï. Acan wek ɣääc ke wën acï wɔ lëu. Ke miɛt piɔ̈nda buk nyuɔ̈th wek alɔ. Ku wek dhiau, ku wek dhiau kuɔ. Nhialic kën wek. Yïn ca lɛc. So, An cɔl ya dan ke, ni nyan du, an cɔl ya. So, na la du tënë kan du tiam na wen, ni nyan ya. Na la bɛ̈n ke ka jan tënë, ke baro racu, man, cɔl Kuɔl Piɔ̈u. So, nyin ka jan tënë man, nyin Kuɔl, man, nyin Kuɔl Piɔ̈u. Ye ku na ka jan tënë. So, kë bï rɔt looi, alɛɛc, na wä gäm looi. Ee we Awulian, nyïïr ku diäär, cï ke cï mat, ku akë cït kënë bäk looi, ke kë piɛth arëët. Ke kë la yum arëët, ba mɛnh ku ba taat cït kënë, ke ku. So, acol ë kaman ne ɣöö këdï, ku na cak daak, ke kë piɛth cak tënë yen. So, wä ya mɔ̈th acol abï nyaai col ë jam ku. So, athiɛɛi naar ëbën, aca bɛ̈ɛ̈i bï acol, ku kër malë. So, kɔc tɛ̈n rëër wun. Amen. Thank you. Ca lɛc. Ku we wut kɔŋ wo. Bɛ̈n ku kuɛth de wei. Rin bɛ̈n cï lëk. Wun da wei ŋɔc yiër ke ɣɔk. Ka biɔk ku de wun a tɔr yom ë. Ku mɛi marɔŋ awa ku bol ë deŋ. Aye thun kuɔ thiëër acie wun a nyïïn mac ɣɔn tök. Rɛm ke wun a kɔn nyuɔn ke ka jɔ yön. Ja yïr a bai de dhïc. Thank you. Eye, we ca ke bɛ muɔ̈th again. We ca ke bɛ lor rin de Nhialic. Amen. Kɔc bɛ̈n, kɔc bɛ̈n lor tënë. We ca ke muɔ̈th rin ke wun duɔ̈ɔ̈r duɔ̈ɔ̈r. Amen. Ɣɛn aya lueel, ja ku bɛ gɔl nou. Can wën rin aka cï ke lueel. Ku cuɛr ku tɔ̈ thii kuɔn kë. Ku mɛn dɛ ɛn ala ba jɔ bɛ ŋuɔ̈t bɛ. Ku luɛl anyin ban jam thïn mɛn. Wën cï ɛn jɔl a dhuk ciëën again. Ama jam nyin ba dɔ̈ɔ̈r yic. Ku na ba jam nyin ba dɔ̈ɔ̈r yic, ka ya jɔl ku luɛl ayïn, man Adau, yïn bï dhiëth pial guɔ̈p, në wël aba lueel. Kɔc kɔ̈k ba ŋot ke lɛc keek, aye princess. Ke ka lë ba ke leec luɔi piɛth cak looi cït kënë. Nhialic abï wok ku raan bï ke ya thiëëc, wok bï luɔi piɛth cït kënë abä ke ya looi. Can kë cɔl kë cï ŋɛk tau piɔ̈nde ëbën, aye Nhialic ë kɔc kënë kɔc. Thom ku cï dhiëëth kënë yïn, ku në kë piɛth ye bɛ̈ɛ̈i bei thïn ke ye jɔl luc. So, kɔc ke tak kënë, ku kɔc cï wek kɔc nyan kɔc duön kɔ̈k, alɛɛc an wek arëtic. Ee kënë ke tɔŋ de cï tɔŋ cä ye dhiëth. Can ba dhiëth, kë piɛth cï rɔt jɔl looi run, ee yï jɔl wek baby shower. Jɔ kɔc piɔ̈ɔ̈th miɛt, ku jɔ yï ca ja wär arëtic. Wään wok ke lɛɛr dhiëth abac. Yen wek cä baby shower, ku käŋ kaar bä ruɔc ca daak. So, kënë acak jɔl looi cï man ë köölë. Ke Nhialic kënë wek, agut kɔc tɔ̈ wut tënë bɛ̈n cä la bï baby shower dun bï ya looi, yen ee wek wo tïŋ man ke wo col bɛ̈n ka thok bɛ̈n. Ee encouragement, acan bï wek a encourage. Agut wo dɛ̈ŋ ke thii man ë të cuk lueel wo bɛ̈n thii ya. Ku man pinyda cï jɔ thök, ku piny cï pinyda thök. Ya wek kɔɔr bï dhiëth. Ya ke wek thii ya bï dhiëth. Yen ke ye ka kënë ku yen wo cï ku cï dhiëth ya dɛ. So athiɛɛidan tɔ̈ wo piɔ̈ɔ̈th yen ka yeku bɛ̈n man wek. Na la bɛ̈n alɔŋ cï man, man Adau. Kë ya jam nyin ba dɔ̈ɔ̈r yic wën. Ke ma rɔ̈ɔ̈de. Aye cɔl Akuɔl Biɔŋ Akuɔl. Rin ka Akuɔl, Aa rin ke Padɔ̈ɔ̈r. Aa rin ke ya pan cɔl aa rin. Amɛndɛn, ke ɛn dhadu, an kon. Na bɛ la bɛ̈n ruac adɛ̈n, ke ke bï kɔ̈k. An mɛn nyan pan Biöör. So, yen ke ke tɔ̈ kakën. Athiɛɛi ke kɔc ke bɛ̈n, ku jɔl aa kaak dïït. Ka jɔ yïn, yïn rin ka kuɔn. Abï Nhialic abï thiëc cuk pe piŋ rɔt, duku yöŋ wundu. Ku ka piɛth kɔ̈k abï ya bɛ̈n ënɔŋ yïn. Cï ku cak bɛ̈i pan Nairobi, ku acï Nhialic bï bless, athiɛɛidu abï ya cath thïn. Nhialic kënë wek nyïïr ke wut Awulian. Yan ke kɔn ŋɔ̈ɔ̈c ëbɛ̈n ëkööl adɛ̈n, agut cä dhiëëth, yïn ca leec yen ë yuɔ̈p wään thïn. Nhialic kënë yïn, yen ka ke paan sometime. Ai nïm wec kënë yen, lakin aca them ëkööl ba bɛ̈n ëkööl. Athiɛɛidiɛn kënë aca bɛ̈i, ku ka cï man cän a, Ajäŋ cän acï bɛ̈i, ku jɔl a nyïïr akɔc kuɔn awën, acuku bɛ̈i wodhie. So man cän acakë piŋ wën, man cän Ajäŋ cän, ee kɔc adɛ̈. Ayen ke ke tɔ̈ kakën athiɛɛi dït, awoi paan Deŋ Col, acuku bɛ̈i baai tënë, në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Yen ke man Aluɛl Deŋ cän Awuɔl, cakë piŋ, an Kɔŋɔ̈ɔ̈r, an Palɛ̈k, ku an Kɔŋɔ̈ɔ̈r Padɔ̈ɔ̈r, rin ke Nhialic. Amen. Këdë cuk ke lueel, rin kɔ̈k. Ka thiɛɛi aye kueet, la ba lueel ë kɔn Nhialic kënë yïn. Amiäk abɛn gɔ̈ɔ̈r thïn miäk tï. So kënë yen ke kë tɔ̈ mɛn ë loi ku wek kɔc ŋuan ɣööt tënë. Wo cï jam wën ku wo cï bɛ la bɛ̈n ë ruɛi yiic. Nyin ë ke thar. Na bɔ̈ nyït ka bän kɔc cï ai tïŋ ajuëc. Acïn këdït bï lueel, athiɛɛi yen ka ye lueel. Panɛ̈ɛ̈rden, ku röördu, tɔ̈ kë tënɔ, ka tɔ̈ kë tënɔ, ka athiɛɛiden atɔ̈ kënë ɣɛn, ɣɛn man cï bɛ̈n ɣöt tën abä wɛ̈ɛ̈n yïn rin ke Bɛ̈nydït. Amen. Ee yen wo kuanda apiɛth arëët, wo Kɔŋɔ̈ɔ̈r acïn të cï woi lɔ thïn. Kɔc, raan ëbɛ̈n piny thok aye nhiaar, aye lueel, an, këdiën cɔl Akɔŋɔ̈ɔ̈r. Wo bï ya lɔ tëtï, ku lɔ kɔc kuɔ lek, ku lek bï ya gok bɛ̈n a jam ruɔ̈c. Yen ke ke ye lɛ̈k wek, nyïïr ë jiɔ̈ɔ̈r. Acïn kë kɔɔr. So, ee yen, raan ë baai maŋök atɔ̈ tënë, ɛn kën nɔm bal yï. Tiɛm Nhialic kënë yï. Baai maŋök abï dhil ë cɔ̈ɔ̈r ë lec can agɔ thiɛɛidan baai maŋök abɛ̈i paan de wai ya. So, wek cak ke lec Nhialic kënë wek, ku bɛ yök ëlë. Thank you. Wo ŋot wo. An cɔl Pathuyith Adede, an Nyarweŋ Palual. Rin bä ɛn, an Nyarweŋ Palual. Cɔl Akum, ku Deŋ Malual, Malek Deŋ Malual. So, yen ke kääc ɛn thïn. Example, na bä Malual tënë ke raan dït wei, ke raan këdï ca guɔ lëu thɛɛr. Ee këdäŋ yen cï jam wok wun nïïm, wëde cuk jɔ kɔ̈k, tën wok kɔc cï ruɔk. Aa ka lɛn tɔ̈ tëde kɔc jɔ dɔl, ke të yok jɔ luk dök baden. Ku tënë jɔ piath ënë kɔc dït wën ma bïk athiɛɛi bïk ya ca dït. Kë na cï raan, ku bï raan thok, abï raan cï raan nyinde cï rɛɛc. Kë ba looi, Nhialic kënë yïn, kënë piath. Nyïïr ka wël, ku cak ke muɔ̈th, ku cak ke lɛ̈k, ku cak ke lɛ̈k. Ku ye raan looi raan ku mɛn nyan kän, cak ke looi në kööl. Ku cak ke mɛn nyan kän. Cän athiɛɛi, ë ya kuöny cän ke cak gam. So athiɛɛi cak ke looi, cak ke looi cök. Abï tɔ̈ kënë wek yadë. Abï wek dït, abï lɔ nɔŋ kɔc kɔ̈k. Kë ba lueel yïn man ala, cï nyïïr kun acï nyuɔ̈th Nairobi. Cän kë ye looi man ke cɔl lɔ̈ŋ. Ayen yï nyuɔ̈th kɔc na raan ku cïn kɔc ë ya ŋa kënë nyan ŋa kuc tiŋ ŋa. So kë kënë acï nyïïr acï ke looi. Nyïïr lek bɔ̈ tök acak looi. Nyïïr lek tök kënë wei. Cieŋ Awulian ë cieŋ thiek arëët, ku cieŋ piɛth. Nyïïr cï ke thiak Awulian ke nyïïr kɔn na tök kënë piɔ̈ɔ̈th. Ka dhiɛl kënë piɔ̈ɔ̈th. So, miɛt piɔ̈u kënë cak bɛ̈i, ku cak bɛ̈i paan. Paan Aŋguɔl Akööl. Ku cak lec, lec tök kënë wei. Agut nyïïr kɔ̈k kun diac ëbën, tɔ̈ yï la bath. Tɔ̈ ke Nyarweŋ, tɔ̈ ke Bor, tɔ̈ ke Bor, ca wek bɛ̈n ayök thïn, wek cak ke bɛ̈i. Thank you. Cä lɛc. Wo bï ŋot wo lɔ, ke wo kuan ë cɔl Kɔŋɔ̈ɔ̈r, wo cï ke tɛ̈k yic ku wo juëc. So, wën cï jam ë nyin Padɔ̈ɔ̈r, ku wo ya Philip, Wun aŋic kɔc ë ke cɔl paan Deŋ Aguet, so apïïr ëbɛ̈n aba mat, ku ëbɛ̈n, ku Yïn abë diäk, good. Yïn apïïr. Thank you. My friend. Ayen, wek ca muɔ̈th ë kɔc thiëëc. Kë tueŋ ba kɔn lueel arëët. An ë cɔl Adau, Adau Deŋ Dau, an ë Adau. An ë diäk kɔn. Yen acïn kë dït ba lueel. An cï piɔ̈u miɛt arëët, kë tueŋ wek cak loor. Wek nyïïr ayï kënë man Adau, wek cak loor baai tënë. Yen acïn kë dït ye lueel baby shower, ë bï Nhialic man Adau bï tïŋ, kë ca dït apiɛth. Kë cak loor mïth akɔ̈k. Ee kë thiek ë jam, ku ë ciɛɛŋ aye nyuɔɔth. Bäk kɔc nyan kucdu, ku bäk bɛ̈n na wok ë kɔn wël baby shower de. So, wo cï piɔ̈ɔ̈th miɛt ke wo ye kɔc ke paande, ku we cuk ke loor ɣɛn. So, man Adau ë raan piɛth arëët, raan bï en Kampala, aŋiɛc kenë raan ëbën. Agut raan cï ŋic ku yɔ̈ɔ̈k në yen, ke ye tïŋ ke mit piɔ̈u, ku en ke ye kɔɔr kënë ciɛɛŋ cï kënë. Raan ë lɔ kenë raan. So, man Adau, Nhialic abï ke dït apiɛth, ku ë nyï ka wun diäär we cak ke leec kenë diäär. Nhialic kenë week, jëm bï ka kuɔn kë bek, abï Nhialic ŋot ke dït. Raan tɔ̈u piny en bï dhil lueel, okay. Okay, okay, nyuak ëbën abï jɔ jɔ lɔ, okay. Kala ku wok lɔ tueŋ, Juɔr Ajuɔŋ. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Ee kë ɣɔn ë lueel abï röör ba dɛ̈ du bɛ̈n ku yen ajɔku looi ku wok acï thök jam. Wën ë wo jam tëtï ŋɛk aye jam ku bï këthiin ë mar, cän bï kɔc lääu. Ago kek ago tem yic ke piny. Ku na cï la dhuk thïn, ke ka cuk ye rɛɛc, ee të yeku looi. Diäär ke dɔn wun, we cak muɔ̈th në rin ke Nhialic. Amen. Tɛ̈n kɔc tɔ̈ tënë kedhie, ee Nyandeŋ Ajäŋ, ku jɔ Nyanlac. Aa kɔc diäär kek acie kɔc ke dɔn nïm. Ku kɔc juëc aa kɔc ke dɔn nïm. Nhialic na thiɛɛi abï lɔ wut puɔ̈n yiic, aa lɛcduön ke we kɔc ke dɔn nïm wedhie. Cän ben ë wo bɛ̈n, ke wo ye kɔc ŋuɛ̈n weyiic, we cï wo bï guɛny, wo ye ke cɔl ë thaar thok ëbën. Diɛ̈, Nhialic kenë yïn athiɛɛi ye looi ba ë tënë, aba ya tem në thaar thok ëbën. Ëna nɛn kë loi röt pan Aboi Makur, ka dhie wo cɔɔl. Cïn kööl döŋ cï nɔm kɔn määr rac. Nhialic kenë yïn, cän ca wo cɔɔl bï ku bɛ̈n baby shower man Adau ë Nuɔɔr. Man Adau Nhialic da thiɛɛi kenë yïn, acïn këdït ba lueel. Athiɛɛi rɔt paan cɔl Pakëër, yen ka ca yiɛ̈n yïn. Yïn dhiëth, cï yï lir guɔ̈p, cï man ë Pakëër guɔ liɛɛr liɛɛr yɔ̈k. Nhialic da thiɛɛi abï ya tɔ̈ kenë yïn. Këdït yɔ̈k ku kuath paan cɔl Pakëër ka Juɔ̈ŋ athiɛɛi yen ka yɔ̈k ku kuath. Na cuku bɛ̈n ë kööl cït ë köölë, ke yïn yïn bï lääu në rin ke Nhialic. Na lueel wunda ku lueel a, yan ë paan ë diäär lääu cɔl Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Lakin wo kɔc cï la bei, wo la lääu ë society, wo lääu arëët. Jɔku la tooc, wala jɔku la bɛ̈n baai, wala jɔku la nɔ̈k, wo lääu. Akën a jɔku bɛ̈n, ke we cak rɛɛc bäk lääu ya diäk ë mïth akɛckuɔ. Nhialic duɔ̈n kenë wek, wo ë lääu, yen ka ye wo bɛ̈n weyiic. Ku na cak wo nhiaar ke ke dï cuk wek ke kuany cök. Nhialic da thiɛɛi bï ya tɔ̈ kenë wek, ka kuak ke dhiën ka. Ɣönë, cï yen ë ca thiɛɛi në ye kööl ë paan ë cɔl Pakëër. Ku waar ke mol ke la wööt yic. Nhialic. Bä jamda lɔ piɛth ba cuɔt, maybe kɔc ke diäk ku bï la dhuk. Raan bï jam bä. So, before kën a lɔ raan thɔ̈c ku bɔ̈k, ke nyin ë duk aba mat yic bɛ̈n duɔ̈k, ë ba ke mat yic raan tɔ̈. Na nɔŋ raan tɔ̈ nu tɔ̈u, apiɛth bï, na ye raan bɛ̈n kë cï tɔ̈u, kë cï rɔt bɛ jɔ tääu kɔc kë cie part of that. Raan bɛ̈n cï bɛ̈n ë kööl abä because nhiaar kë piɛth loi rot. So na nɔŋ raan töŋ Duk tɔ̈u, we are representing Duk community bɛ̈n, ke raan athia yen 1 minute de. Ba rɔt lueel alë nɛŋ yïn ë kɔc kɔ̈k ke jɔ piɛc bɛ̈n bɛ̈n. Ke ɣɛn an cɔɔl Riäk Yen Gäk, Gäräŋ Atï. An abï pan an. Ku ɣɛn acï jɔ thiaak Nyarweŋ. Na la Nyarweŋ la tei, kan thiaak në cɔl Mariɔ̈k. So, wek mïth cak tïŋ ke wek mïth cak tïŋ abï nyïn. Ku na le bɛ̈n ke kɔc aa bɛ̈ɛ̈r mïth adäŋ. An cï kɔn jam mïth tueŋ adäŋ. Kɔn ye cɔl kɔk, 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 kɔk. Cï mën cï ya tïŋ ka rɛ̈ɛ̈r awuc jam. Ɛn an dhiɔm cɔl Biar Adöl. Akur cɔl Duɔl, yen ke nyan pandi. So, na le bɛ̈n, ka bï jɔ jam këdït duɔ̈k ke rot. An kën kɔn jam, ba na ni kë ca la wan, ka mïth ka dhiɛɛn ë ye looi. So, na le bɛ̈n acol, ka thiɛɛi duk, aca bɛ̈i baai tën. Kuan ke baai kon dunia dɛ̈, ka tɔ̈ ke bï yï mat ëbɛ̈n. So, acïn kë dït ba lueel, Nhialic kën wek. Shukran, yïn jɔl ë. Ɛn a raan jam tënë, ca lëu raan ë cɔl Agɔn Malual Dek, kɔn cï jal thiaak paŋ. Ënë kë cïn a thiaak. So, kë bï bɛ lueel ya wec, cï kë cïn kë dït bï bɛ lueel, because kë dië ca lueel, wun ca rin ca lueel tën. Ku ja lueel kë bï bɛ baai tën a thiɛɛi. Ku ja lueel wun, ku ja lueel ë wec nyïïr ka Awulian, nyïïr ye wek röt nhiaar, ku cï diäär wɛ̈t ë kɔckun. Abï Nhialic aa cath kenë wek mïth aa thok ëbɛ̈n. Ku kë cak bɛ̈ɛ̈i të la nyan kënë dun ëköölë, abï Nhialic abï bɛ la dhiëët wek. Yen ee kë yen ë lueel wën lueel pak lëŋ ale ku jɔl ë mɛnh nyanku. Mony nɛ̈ŋ meth adek acï kueŋ mɛnhde, ku nɛ̈ɛ̈r ë meth adek akueŋ mɛnh nyankë. Ku lueel kënë mɛnh nyankä. So kënë yen ë cak looi ëkööl. Mɛnh nyan kënë dun, adek akueŋ wek. Ku nhiëër ye wek röt nhiaar nyan kënë dun, yen acï wek ke jɔ loor ëkööl. Because yen acie raan Nairobi tën. Like me, ku cï ɛn agɔt an cie raan Nairobi tën. An raan lɛn abɛ̈n tai kɔk ŋot ka bï Juba. So Nhialic kën wek, wek kɔc tɔ̈ Nairobi tën, wek cak tïŋ wek nhiaar rɛ̈t. Ciɛɛŋdan wään Kakuma ya lɛn cï bɛ̈n Nairobi tën. Because an cï lɔ käŋ ke ŋuan yic man wek käŋ ke dhïc. Ku raan an tɔ̈ Kakuma ya yök thïn ëbën, ya la yök tui ku Bor ku. Arëër rɔt Junub tënë, ku ye cɔl Juba tën ku tën aca bɛ̈n yen ë paan piɛth ë miëth. So kë ba thɔ̈n we we diäär, cak mat cak tɔ̈ kɛmkun ku pälkë ka looi ke Southern Sudan, ka looi ke tëtï aa käk wok. Ee pïïr wok, en a lui kɔc tëtï acie pïïr cieŋ. So pïïr cieŋ en kɔɔr bäk lööm, bäk unity bäk lööm. Röt na luel ka loi Bor ku cɔl wek lak thïn. A loi Door ku cɔl wek lak thïn, luɔi ke unity we mïth. Ku abï mïthkun bɛ̈n kuɛɛŋ. Ai mïthkun ka ke bä ke bɛ̈n kuɛɛŋ, aca nɛ̈i ke Juba ke ke buɔi ke bɛ̈n la thïn. Ku ka loi community kek acie ka kuɔ̈k. Ee bäk mïthkun bɛ̈n jat nhial, bïk ya mïth ëkööl cien ë thaa thok ëbën. Ee mïth kɔc rëër röt aa ka bï jäl man, ku mïthkun miäk ke ka bä kuma kënë ke ka bï looi. So kɔɔr bä ke piööc unity, bïk ya mïth. Ke mïth ke baai ëbën ka cï nïm. Bï ŋa jam an Bor, an Tui, an tɛ̈n, an tɛ̈n, an tɛ̈n. Mat ë wei wei kɔc ke paan tök ëbën, ku bäk mïth piööc ciɛɛŋ piɛth, ku bäk mïth aa dɔk. Kënë aka bä thɔ̈n wek yak mïth dɔk. Cɔk a mɛnh moc wala ye mɛnh nya, ŋa ye mɛnhde aye dɔk. Meth abï jɔ göök ke ca kɔn dɔk, ba yak mïthkun yak ke dɔk paan le, paan le. Paan le, paan le, cän bï meth bï tɔ̈u, ku cï thaa dhorou ke liu, alë ba kɔn yuöp bï ye man meth tɔ̈u nou. Bï lueel an tɔ̈ tɛ̈n ago ŋic të tɔ̈u en thïn ku ba lɛ̈k bï dɔc bɛ̈n baai. Cïn raan cie meth piŋ. Raan ëbën aye mɛnhde aye piŋ, ye tik ku aye moc. Ku aya woi diäär juëc ëmɛn tɔ̈u Nairobi tën aliu röör ke keek. A wek aa muk mïth röörkun. Ye mɛnh moc, wala ye mɛnh nya, ke la thïn ba ya mukthul yen, cän ba lueel mɛnh moc ye wun en mukthul aliu. So, ɛn an cï bɛ̈n gäu arëët, Nhialic kën wek. Raan bï bɛ̈n në raan ë Gɔ̈k community. Yeah. Gɔ̈k community nɔŋ raan bï yen. Acïn bɔ̈ tɔ̈. Nyïïr atɔ̈ wërë tënë. Ya thii tɔ̈ wërë. Okay, aca ke dï many times, so, yeah, buk ke jɔ yök. Okay. Yeah, so, bï yen ya, wo cï bɛ̈n ke cie thok jɔl a dhuɔ̈k thïn. So, Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku ja Adhiɔ̈ɔ̈k ku Abek ke ka ŋɛk wën kënë. So, malec na ca go lɔ tëtï wën, ke ka cï rac adɛ tɛ̈dɛ, ŋɛk akɔɔr nïnde. So, Abek, kënë Adhiɔ̈ɔ̈k, abak mar yï nyin tök. Ë Lith Payam. Thank you. Lith Payam na nɔŋ raan töŋ tök. Ko cï lɔ thiaan. An jɔ thiak Adhiɔ̈ɔ̈k kɔ̈k kɔ̈k paan Ajaŋ Rɛŋ. Ŋuan atɔ̈ Rɛŋ Ajaŋ. So, kënë kë miɛt piɔ̈u by the way, cïn kë dït bï lueel thïn. So, we cuk ke lɛc we nyïïr ka Awulian kë piɛth cäk lööm nyan kë. Kënë miɛt piɔ̈u. Ku yïn bï dhiëth kë piɔl guöp. Athiɛɛi Liz Payam. Ca bɛ̈n. Cök yen kënë aca bɛ̈n ke athiɛɛi. So, kë cï piɔl bɔ̈ ku buk tïŋ ya, kë cï Nhialic ku cï cä yök apiɛth. So, kë cïn kë rac bï rɔt looi, abuk piŋ. Ku ya surprise for dear. So, I'm going to jam kɔc nɔn by the way. Yïn kë ŋic jam rɛ̈t. So, yeah, wo bɔ̈ ku wo kɔc buk thök, tëde wo ke we dut cɔl Kɔŋɔ̈ɔ̈r ku ye kɔc piölic, ke nyïïrkuɔ arëët yic. Atɔ̈ cï mɛn tääu we princess. So na nɔŋ kë looi ke ka tɔ̈ kenë wo. Man cän ka wën cäk piŋ, cï bɛ̈n ë nya, ku ke tiŋdït, Padɔ̈ɔ̈r Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Ŋe tän adhiëëu, ŋe tän, cousin ken, acï bɛ̈n ke nyïïr ëdë, acï lëu bï ke jɔl abï ke ken, athiɛɛiden ke ken ke gam. So acïn kë we riɔ̈c, this is the place where you guys can learn how to talk. Yeah. Na la la. Cï Nhialic aca leec, an cï bɛ lɔ dhuk tënë. Yɛn bï ŋɛk athiɛɛiden ku bï gam yïn man ada. Nyin kääc ɛn tënë, aca lueel wën an cɔl man can ajäŋ can. But an cï jam wun thɛɛr. Ku nyindan Padɔ̈l acï lueel. Lakin nyin wac yen ka bän bɛ̈n tënë. So, kë ba gam, athiɛɛi wac. Yïn man Adau, yïn bï yï tɛ̈ɛ̈u piɛth. Nhialic abï tɔ̈ kenë yïn. Ku bï jamdiɛ̈ lɔ nɔŋ nyïïr ke bɔ̈ woi. Ke kë ca lɛ̈k nyïïr ka ŋäc wën, ee miɛt piɔ̈u në ŋoot ke tɔ̈ kenë wok. Ke diäärkë acï wok lëu arëët, man kueer man lääk atɔ̈ tënë. Ee nyan ë baai lɔŋdun, ku yïn, yïn man Adau, we buk ajiɛɛr ë mandɛn, ku buk ya mum week. Can kë cak taai ye köölë, ee kë ye kueer col ke looi baai lɔŋda. Yen Nhialic abï ya tɔ̈ kenë yïn kueer man, ku jɔ ya nyïïr kɔ̈k tɔ̈ wek kɔ̈th ciëën cak ca bɔ̈. Yï bɛ̈n wɛ̈t ku abuk ke ca lɔ wulia. Can bï cäŋ piɔ̈ɔ̈th bï la dhuk. Yen Nhialic kenë wek. Raan ë cɔl Acol Kuɔi ɛn cï kënë. Anhiar an nyïïr ka wulia. Akoor yen, ë tiŋ thiin koor. Lakin an proud yen. Acol. So kënë, ee këdït cï wo la thiëëth bɛ̈i kuɔ yiic. Nhialic abï tɔ̈ kenë wek, na bï nɛŋ awulialde. We cuk ke welcome Kɔŋɔ̈ɔ̈r, we kɔc kën bɛ̈n, ku cak wo lääu yadɛ̈ŋ. Ku bï bɛ̈i kuɔ bï ke bɛ cieŋ ye kë cï rëër thok kënë. Nhialic abï tɔ̈ kenë wek. Yïn bï dhiëth apiɛth, Nhialic kenë yïn. Anyir ë Makel gäk kenë wek, man cän ajäŋ. Yeah, man awak abï jɔ lɛc wek kɔc ëbɛ̈n ëbɛ̈n. Ba. Okay, yïn kɔc kuan muɔ̈th, man awak abï. So. Rin ke bɛ̈ny, rin kɛn cɔl mi bol, cɔl na yuar paliɛ, pan tia kɔn, cɔl man abï. Aman ye cɔl Deŋ Athïn Abun tënë, but an man Abun, an man bï kɔc jaŋ ba ëtënë. So, apiɛth ya Deŋ can bï raan röt wuɔɔr, but an cï jam wën tï, athiɛɛi diɛ̈ aca mat, aca mat man Adau. Ku apiɛth ya Deŋ can bï raan kɔc welcome ya Deŋ wën jam an, an a jam ka lueel. So, we ca kek we welcome, we pathou da, can man Adau ya cɔl tiɛŋ mɔc diɛ̈ man. Piɛth cak looi, ku Nhialic kenë wek, wek Deŋ cït kënë abäk bɛ looi. Ku kɔ̈k diɛ̈ ya Deŋ, yen ë dhiëth man wën jɔ, ee pa wai princess ya Deŋ, ku aye tak taŋ ye we tak ya Deŋ. Ë tik wën Adau bï kɔ̈k kɔ̈k diɛ̈. Ya taŋ duɔ̈n anhiaar, ku ya Deŋ wän mäth ya cï thiëk ya Deŋ nyan pa wai princess, ku ë tak ye taŋ ya Deŋ. Acï ka piɛth cït ka cï kek looi panda. Ku ca kek leec, ku an kɔc tɛ̈n. Ee yen jamda bɔ̈ to an end, man awak abï wɛ̈t raan lɛɛc abï jɔ gam, bɛ̈ny cï we bɛ̈n wedhie ku wën piɛth cak ke lueel. And then akuëë na nɔŋ raan dɛ̈ duɔ̈n cï döŋ cïn before man awak, or that's it, kam baŋ duɔ̈n. So, këdäŋ ë rial nyan, cak wïc thok de? Yeah. Okay, man awak. Huh? Oh, sorry. Nyande. Okay. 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 Yïn madam, yïn kën yïn bɛ̈n nɔn ya cï yen cän, ke ya bɛ̈ny yïn röt yic. Guɔ rɔt nyuc wɔ wek guɔ. Yes. Në ruai cï man thiin thiɔ̈kë, an ya bɔ̈ kë thiëëc nyan wälä. Wun ku wä ŋɛk ënɛn kënë de. Na wun ë kë ca piŋ pan ë dɛ kan cï lëu ba bɛ̈n thok. Guɔ mam wɔ nya jäŋ guɔ cɔk bɔ̈. Ke yen wën, cï kë këde acï lueel, wun lueel ë rin, ke nyin na ye këde. Tiŋ wun adhɔ̈ɔ̈k atɔ̈ tënë, jël a tiŋ wun adhɔ̈ɔ̈k. Na tɔ̈kë, ke wac ë këda wedhie, ke ka lëu bï ke jam. But wun acï rinken acï ke lueel, cän kɔc aa röt tɛ̈ɛ̈u. Ba bɛ̈n ë kënë yic ke we nyïïr ka Awulian. Ɣɛn acï piɔ̈u miɛt arëët. Jur cɔl Awulian nhiaar. Na ɣa ë nya, ke bï jal lɔ. Ë nya diëëk abï jɔ tiit, 'cause kë cɔl ë dhuëëŋ, aye dhiëëth ke kɔc. Ku na cï dhiëëth yïn ë piɔ̈u adhuëëŋ, ke piny acï yïn nuan ë cä. Piny aye cieŋ adhuëëŋ. Nɛŋ piɔ̈ndu, kɔ̈k ya ke looi ëbɛ̈n, ku piny thok ëbɛ̈n, tiŋ thiin baba dït nyan Awulian Princess. Nyan atëndu, atën diäär. Yen ke tiŋ thiin awan ajäŋ man tiŋ thiɔ̈k, yen ke mama dan ke baai. So, ɣɛn anhiar nyïïr ka Awulian ëbɛ̈n, cieŋden atɔ̈ ke ŋiɛc. So, wei malɛn cë, ë dhöl dɛ̈m. But kɔc aa röt kuc cän wään tɔ̈ wo röt tï, ka ke loi röt tï wään. Ku na cï kɔc bɛ̈n ë cït tënë, ke ruäi ë cɔŋ yic. Na ya lueel malɛn, ke du lec aman. Ke yï yen ka lueel. Malɛn adhim shukran ca lɛc. Ka yen looi paan nɔn wään kënë, acïn tum ɣɛn wïc. Yïn ɣa yuɔ̈p, lueel kënë alooi. Na nɛŋ kërë paan ë tï luɔi, ka lueel alooi kërë paan ë tï. Wek ajiɛŋ ŋic kë cä gɔ̈ɔ̈r ku kërë paan ë tï. Cän kënë ka ya kërë paan ë dië wok dï, ku kërë paan ë tï ee kërë caap. So I have to bala dï tï, ku päl ëkënë. So yen raan, bä thiɛɛcda bï them. Nɛŋ ee lui piɔ̈nde bïn paande, bä thiɛɛcdu atɔ̈ kënë yïn. Man adäm maar, abï dhiëth apiɛth. We cak lec wek kɔc cï guëër, kɔc ke panɛ̈da, ku tɔ̈ Awulian. Dual. Athiɛɛn Nhialic bï, wo cï bɛ̈n në thök. Jam ala piɛth, ku kɔc wën, okay, wac, paan Aguer bï rɛ̈ɛ̈r kɔc ya kɔc juëc. So, raan dɛ̈ lëu bï yök cï ke, në acï wään ŋɛk kën wään. So, kɔc kɔ̈k tɔ̈ ɣöt tï, aye ŋɛk raan cï kë thiin dï lueel, ku an cï rin cï bɛ̈n. So, kɔc cï lɔ döŋ ke kën bɛ̈n, aye very okay. Yeah. So, kënë abï yen ya. Ku ka very happy, eh? Yes. And then, yeah, so all is good. We kɔc rɛ̈ɛ̈r tï. Abï kɔc ya. We paanda këriëëc ëbɛ̈n acï thiɔ̈k. Acä kɔc bï nɛn raan dɛ̈ bï jam man awak cök. Because ë nyin man awak ë kööl ku jɔ lueel kɔc thiɛɛi cök, kueeri. So, yeah, sometime. So, adhiëëu abï wok muɔ̈ɔ̈th acän këriëëc ëbɛ̈n aa thiɛɛi. Na cï raan bɛ̈n ɣöl tënë, ke ka lueel ŋɛk yïn bï nhial cä dhiëth piath ago. So, ayuku nhiaar tu ba dhiëëth bï wɛ̈t töŋde bï lɛ̈k tiŋ mɛn kënë, ku bï man awak jɔ bɛ̈n. So, we cak lɛc. Adhiëëu, just come and Kë piɛth cäk luɔi acol, cäk lɛc. Kueer ayuɔ̈ɔ̈k wään, ku luel adhiëëu, ku looi. So, gɔl en yen këdï kë cï nïn ke rou tet, gɔl en la cï ku looi wën thɛɛr. Të cï we tɛ̈ɛ̈u thïn, të cän tɛ̈ɛ̈u thïn. So, we cäk ke lëu bäk ke jɔ̈ɔ̈ny, we cäk ke thar. Athiɛɛi, nhiëër, nhiɛɛr we acol, ka cï wek ke nhiëër wek. Wek kën kɔc nyuc paanda, yïn ë thiɛɛk acol. Ku kë cäk looi tënë, anhiar arëët, Nhialic kënë. Ŋɛk mɛnh kënë we yïn, yen ke mɛnh de we. Kë cäk looi tënë, abï Nhialic abï tïŋ wek apiɛth. Ɛn nɔm de, ka kën ɛn ca bɔ̈ can bä ke bɛ̈n kat. Ka cï diäk ke wɛ̈t amär ke looi ku mär cä. Ama dhiëëu, thank you. Can kɔc këdäŋ nɔm. Wo paan abɔ̈i wo mit piɔ̈ɔ̈th, na kën ku ca bɛ̈n, ke bä juëc nuan kɔc. En kɔc abɔ̈. Gut ɛn man kääc ɛn tënë, wo nɛŋ rɛɛc malɛn. But acïn të ye luɔ̈i yen. Ee kë cï bɛ̈n, ku ŋot kë kɔc cath ë kë looi ke yic. Ɛn an mit piɔ̈u arëët, cɔŋ man adääu, yïn bï yen pan. Ë raan piɛth arëët, cïn kënë ŋoot. So man adääu, Nhialic abï cath dhiëth apiɛth. Na cia tök ke gën ku looi ka gën, ku man looi man adääu. Duɔ̈k nyïïr keny ke Deŋ Riak, duɔ̈k nyïïr keny ke Deŋ Riak, wek ke we nyïïr ke we ya wuɔ̈r thïn. Duɔ̈k nyïïr keny ke Deŋ Riak, duɔ̈k nyïïr keny ke Deŋ Riak, wek ke we nyïïr ke we ya wuɔ̈r thïn. Mayɔm Akuany Mac Kanjuɔl. Ee wundït akuc gak apëk weŋ ye tït. Ku cieŋ ŋɔ̈ŋ abï cïn ajäk paan aguëër. Ee wundït abiöödït apëk weŋ ye tït. Ku cieŋ ŋɔ̈ŋ abï cïn ajäk paan aguëër. Jal ajur an acï bï dhiëc aye mɛnh wun ë. Jal ajur an acï bï dhiëc aye nyan wun ë. Ma waŋ duɔ̈ɔ̈r wan ë. Oh, ma waŋ wundït apaŋɔ̈ɔ̈r, wunda ka pur wär ke, wunda ye riëëu cï man. Wunda ka ŋɔ̈ɔ̈r, wunda ka pur wär ke, wunda ye riëëu cï man lɔ. Ah, pandït ë kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r, athöŋ pan abël waŋ. Ba ye pan bɛ̈n. Athöŋ pan Nimeri. Ba ye pan bɛ̈n. Athöŋ ba ye abël waŋ. Ba ye pan. Athöŋ pan Nimeri. Ba ye pan bɛ̈n. Pandït ë kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r aya lam athiɛɛr ku rou. Kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r acï bï thuŋ ke ye atiam wäär de duɔ̈ɔ̈r thuŋ ke naŋ akuëër. Wundït aye jal. Wundït ë kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r athöŋ pan abël waŋ. Ba ye pan bɛ̈n. Athöŋ pan Nimeri. Ba ye pan bɛ̈n. Athöŋ ba ye abël waŋ. Ba ye pan bɛ̈n. Athöŋ pan Nimeri. Ba ye pan bɛ̈n. Aŋɔ̈ɔ̈r ajiɛŋ aya lam athiɛɛr ku rou. Kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r acï bï thuŋ ke ye atiam wäär de duɔ̈ɔ̈r thuŋ ke naŋ akuëër. Wundït aye jal bɛ̈n tök. Këpiɛth ayen dhiau, ku kërac ayen dhiau. Aye kawaja aye cɔl tears of joy. Të cïn piɔ̈u miɛt, you cry. Dï be dhiau sis. Ku të cïn piɔ̈u riääk, yïn piɔ̈u. Kënë is beautiful. Wun bï a col wör tënë. Acï dhiau. Wën ë wei tïŋ ë diɛɛr kiɛɛr, buk cï be dhiau. Aa pï piɛth, but duku be dhiau. You know, na ca something ke thiau ba. Ke ca looi në ɣɛn aya në leec ku bɛ̈ɛ̈r ë lɔ̈ŋ. Thiäŋ ɛn në nyin nɔm adöt, ba lööm ku deet apiɛth kan cï pïïr ye bɛ̈ɛ̈i bɛ̈n. Cɔɔr aye cieŋ në lɔ̈ŋ, yïn ŋa ke yïn ba bɛ̈ɛ̈r awään kuɛɛr, ɛn kɔɔr athiɛɛc ëbɛ̈n, bï tɔ̈u de piɔ̈n de waar. Wo cï be dhiau? Ba nan ba la rin chan chol. Ana bor la kuri. Ana mana wang. Bor la ma kwe. Acïn kë dït buk lueel can raan bɛ̈n ë jam. Ŋa de athiɛɛi ka yïn ku man ada bɛ köl. Ku ë ya dia, ë ya nyïr ke princess. Man cë kë ca tak, kë piɛth cä tak, alec wɔ week. Bäk ya lueel, wa thiɛɛi, ku Nhialic abï ku jɔk, ku bɛ̈n nhial cï, cïn kë dït. But before bï man adɔ̈ jam, ya lëk one, I mean, $50. Thank you. Diɛɛr, mama gɛɛt, ca wä ye kɔ̈u, nyan ë duk diɛɛr. Diɛɛr, diɛɛr, nyan ya padai kɔc cuiic, diɛɛr akur lon alɛ. Nyan ë wun le këde. Mama gɛɛt, ca wä ye kɔ̈u, nyan ë duk diɛɛr. Diɛɛr, diɛɛr, nyan ya padai kɔc cuiic, diɛɛr akur lon alɛ. Nyan ë wun le këde malual alɛ. Ye mɔ̈ɔ̈ŋ de wunda paya. Ye nyan ŋic ye. Rin kua athöŋ Nairobi, ku rin ke pa wɔida. nyiɛɛŋ piŋ Ajäŋ dït anhiɛɛr baai. Rin kuɔ athöŋ Nairobi ku rin ke Pawaida. Jur ë yic dɔm ë rin kuɔ. Nyan kë ye jam wɔɔk acïn raan, awɔi mathun kɔ̈k. Pan awïc ë pan aducde. Cak yɛn cä mɛ̈th adït. Nhiaar ku ba ya gam rin ke piɔm pan awïc. Pïïrden abï tïŋ në miɛt len baai rɔt wek ca weny ke rɔt. Ɣɔn cï Lual Deŋ lueel, nyan dhil awïc nyan yen wɔ tiit ë baai thok acï rɔt bï lëu. Ye wɔ nhiaar ku nhiaar ku yïn aya. Të ɣɔn tɔ̈ wɔ Kɔŋɔ. Panda cï raan wɔ tɔ̈ wɔ ŋɔdhïïda. Panda cï raan wɔ tɔ̈ wɔ Kɔŋɔ. Panda cï raan wɔ tɔ̈ wɔ ŋɔdhïïda. Panda cï raan wɔ raan kɔn nyan piɛth ke bɔ̈ wun. Abëlë wun tɔr Deŋ ë wun nyan nyin. Kɔc piɛth ke bɔ̈ wun. Abëlë wun tɔr Deŋ. Aye piny abëlë jäl wɔ ye. Ayin kuɔn akai tɛ̈n wun ciɛɛli. Tɔŋ diäk ke man. Aye piny abëlë jäl wɔ ye. Ayin kuɔn akai tɛ̈n wun ciɛɛli. Tɔŋ diäk ke man. Aye piny abëlë jäl wɔ ye. Ayin kuɔn akai tɛ̈n wun ciɛɛli. Tɔŋ diäk ke man. Aye kɔc ke yɔŋ jɔ. Kɔc ke jukuny yɔŋ ku jɛp ɣääp ku nyan raan lɛ. Wai ye weŋ ë këda, ku cie kör raan bï wɔ peny, munda ye cɔl Magaŋ diäk ye ba tïŋ raan lɛ. Nhiaar baai. Anhiaar baai ma juŋ awän ŋuan jɔ piɔ̈u riit ë koth yic ba wɛl. Raan nɔŋ nyande ke yïn ɛn, ke jɔ nhiaar këdiɛn wën yan mɔny kɔŋ. Gal wɔ. Gal wɔ ane gal piny nɔm. Gal wɔ. Gal wɔ ane gal piny nɔm tui wai. Wun a nyadït anɔŋ ayɛm wun ë gɔl ber, wun a jäŋ a guëthɛɛr. Dɔm acïn ku duaar aca miɛt piɔ̈u rin ke bï rac jaŋ ee. Dɔm acïn ku duaar aca miɛt piɔ̈u rin ke bï rac jaŋ ee. Manada, wek kɔc mɔ̈ɔ̈th, ku ba nyïïr ke kun yen, thank you, ku bï yo. Amen. Nhialic pan nhial piny ka ca leec, cï wok bɛ jɔ dek dhaman, ku dhaman bɛ döt. Ë cï ɛn akuc kë ka ba lueel tënë cam. Alɛɛc diɛ, ë Nhialic pan nhial ka bï cuɔl wei. Okay, na dhia ku nyiɛɛi kamera. Ë Nhialic pan nhial ka bï cuɔl wei. Ye wei atïŋ ai dhia, piɔ̈ndï, awal wal. Aca ŋic man kë cït kënë alë kë loi röt. I can't believe. But Të ɣɔn tɔ̈ wɔ Kɔŋɔ. Panda cï raan. Ɣɔn tɔ̈ wɔ ŋɔdïïda. Panda cï raan. Ɣɔn tɔ̈ wɔ Kɔŋɔ. Panda cï raan. Ye rɛ̈ŋ guɔn ke ŋun ke. Panda cï raan wär. Raan kɔn nyan piɛth ke bɔ̈ wun. Abëlë wun tɔr Deŋ ye wun miɛt nyin. Kë cäk looi ke we nyïïr aka cök, ë Nhialic pan nhial en ka bï we cuɔt. Acie ɛn. Ku wek kɔc bɛ̈n ëbɛ̈n. Wään bɛ̈n tënë, acïn raan cï Nairobi aca bɛ̈n yök, ke cieŋ, ë cieŋ Kampala. Buku la cök ke Nairobi. Na luel akën a loi tɛ̈n kan cɔl ku lok. Ee kënë Nhialic pan nhial kën wek mɔ̈k thïn ë cieŋ. Yen ya cieŋ bï kɔc röt aa nhiaar ya. Number 3. Wään thëi, wään aköl an col wun yï kueer mala. Acol ku acol baai ku jɛ adhiën mala. Na col ku baai, ku acï col baai. Go lueel, aman adäu go le wei, go la nïŋ ba dhie bïn athïn nhial. Wala lan cï bï lɔ. Nïŋ ba dhie tïŋ, tïŋ wën paan, ba dhie mɛn wën kën bɛ aloi, wën aloi town. Wo bï lɔ thïn nhial. Wala le wo ka ba tïŋ. Ba da lɛ̈k acïn alɛ̈k bɛ lɔ yakɔ, ɛn cï bï lɔ. Go le no. Wo bï lɔ. Abï na wo bï bɛ ka buk na wec ëbën, ku yïn ëmï lɔ. Wala ke yen apiɛth. Yala abï jɔ tïŋ ca guɔ gïth ë luɔk kɔ̈u ke yen. Ku bï lueel ke yen athïn. Wo cï nïïm. Na juëc ke ka cï lueel kɔc raan wïc kanitha, ku käŋ ala ke looi. Paan kueer, guɔ lɔ mi lɔ, ku lɔ, yïn cï be ca wok. Ku alël awuɔ̈c. Kueer. Ai jäl, ai na ba. Ku dɔ̈ŋ, diɛɛr rëër. Na ye wën nyandu, ke ya jɔ bɛ̈n baai. Paan, buk ja rëër. Käŋ a guɔ bɛ̈n buk nyuɔɔc ku rɛ̈ɛ̈r. Ku cïn kë kan ŋiɛc atoor. Kë ŋiɛcda, cïn kë ŋiɛcda. Guɔ lë man a ba jɔ, yöŋ bä looi. Go lueel, acïn bï rɛ̈ɛ̈r. Guɔ lë no, arɛ̈ɛ̈r abac kursi de, acïn problem. Go lë no. Guɔ lë no, bɛ̈ny aba bɛ̈n tɛm arɛ̈ɛ̈r piny abac, go lë okay. Ca yen kë thiin ba tɛm tënë. Ku tɛm. Na jɛ thök ke jɔ ke tiŋ wën paan yen jɔ bɛ̈n, man Biöör. Buk lueel, man Adau, ba lok ku këdäŋ kɔc aa jël kɔc ala tëde birthday, guɔ lë an cï lɔ. An thiëë guɔ̈p, an cïn aguɔ̈p. Guɔ lë lɔ, guɔ lë no, an cï lɔ. Ke kë bï rɔt looi, na lok wël, ka lëth ke meth abï ke muk. Ye dɛ ba la kac. Ku an cïn aguɔ̈p të bï bɛ lɔ tëtï. Guɔ lë cï kac, guɔ lë an kënë kac ba, an cï bɛ lɔ tëtï, an cï guɔ̈p thiɛɛr tëtï. Guɔ lë no, kɔl la tëde make up, ku ba jol abɛ̈n. Guɔ lë ke yen apiɛth, an cï lööny bï la tëde make up. Yï të le, kë le na luɔi make up, an cï nɔm wëër. Guɔ lë an cï nɔm wëër, guɔ lë kɔl lɔ. Abï raan len bä de mɛn wën kënë de len ye looi, abï la cuaar piny. Exactly. An cï lööny bï la tëde make up. Ka ku lui ya make up. An cï riöp acak kuɛɛu wei wään thëëi. Guɔ lɔ yuc cin man akï. Guɔ jël ayaŋ loi rot. Guɔ de kë cït kënë acï rɔt lɔ. Na jal lɔ, ke wo cï jɔl aku jɔku thök. Ala ma dï wën mi adu risili. Na la ba yuɔl ë wek acïn alam bï lɔ, ku gol ë kënë ala yeku päl piny. Ke yen apith. Ala acï la bɛ̈n. Abuku jal aba luel lɔ cieŋ ë kɔ̈u. An kɔɔr ba bɛ̈n baai tënë, ka nɛŋ ë gër anɔm kueeri. Kɛn kɔɔr ba cuk bɛ̈n ba wei ba lieu kɔc. Jäl lɔ lok paan kueer, ku jɔku la jäl lok paan ɣɔn ë diäär. Lok ja luel la yïn bï kɔ̈u geer. Ala ka muk, wala ku jɔl a jɔ dɔm kɔ̈u jɔ yiɛn. Wala la lam acï bï lɔ akɔ̈u, wala la bï lɔ akɔ̈u. Wala ca jɔ tääu. Ku jɔl ë bui yï wɔ rɛ̈k, wala jiël ku lok ku këdäŋ. Man can këdäŋ looi, kë ba jɔ guɔ lɔm, jɔ guɔ la tëde thur, ba ca jɔl ë thur ëkööl, an kën thur ëkööl, an de bï ca wa këdäŋ acï. Bï support ba thur. Wala lok street, la ku jɔku la thur, ku jɔku la bɛ̈n. Ai, të wën ja bɛ̈n, në guɔ dït tiɛmic guɔ la. Adek acï, adek anɛŋ raan töŋ adek le yɛn abɛ̈n. Cïn kënë looi. Kë yan ke guiir bɛ̈n we mïth ke panda. Ee kë ye cɔl nhiëër. Ku rɛ̈ɛ̈r ëtök. Jam ë telepun, yïn lëu ba kë loi rot të nɔŋ raan, alëu ba guɔ diɛmic. But acï an cu wuɔ̈m, ca dïn arëët. Can aca ŋic, mɛn de ke we loi kë cït kë loi. But ŋɛ ë naŋ dhamande. Dhamande cïn këden, cïn guɔ tääu ku loi. Ke, ku na cak kɔc ke diäär, nyïïr ke panda, ku diäär ke panda, ku cak ke bɛ̈n piny thok, ke alɛɛc, alɛɛc däŋ dït ënɔŋ wek ëya. Na ye kɔc kɔ̈k wën wën bäk jal, ku lueel yom, we bï wok ca këdäŋ, bï wok ca lat keek. But cï we yen gam thok ke ye cɔc nhiëër. Nhiëër, nhiɛɛr kɔc röt. Ku Nhialic kën wek, ku cäŋ duɔ̈n aka bäk mɔ̈ɔ̈th. Man ku cï lueel, ben alɛth ɛ. Thank you. Wa kën ke të döŋ. Go jam, ku yïn bï yïn abun. No, abun. Kual ga, kual ga ku jël aja. Ye ŋa piɛn ë la gam, ja këde. Cï raan ja kun lueel. Yeah. So man wa ke thïn cï a tɛ̈n, man wa ke wɛ̈t Nhialic ben, bï kaŋ bï ke thiëëc. Amen. Wek cä ke muɔ̈th, wek ke wai Princess, ku jɔl a paan, ku bɛ̈n akööl, ku jɔl a kaman ke. So, acïn kë dït ba lueel, wek cä ke welcome. Bɛ̈n cï we bɛ̈n paandiɛ̈. Ku bɛ̈n bï we paandiɛ̈, ee ke juëër baŋ ka woi Princess, yen ke bï wek. Jɔl a yï man Awak yen, ke buk looi kë. Wa jɔl a woi yen. Jɔl a na cä ye tääu yadäŋ, ka cä rac, ke piɛth ya ke cä ke looi. Can kɔc aa yï tök. Can yen pa wai Princess tɔ̈ baŋ tï, cï man yï kueer malɛ̈kë, aŋot ë diäär paan Biöör ëtɛ̈n. So na nɔŋ cï la tak ënë nyïïr akäcken, ku diäär wët amäthken, ka cuk man, ka loiku. Jɔl a yïn man Awak këdäŋ looi paan, wala wo cïn mïcïla. Jɔl an ke juɛc bɛ̈n ka kuma wään. So wa cïn mïcïla bï looi. Can apiɛth yadäŋ, cïk lueel apiɛth yadäŋ na paan kueer anɔŋ rɛ̈ɛ̈c tëthiin. Nɔŋ kë cï rɔt looi thïn, ka bï looi paan yïn man Awak. So acïn kë dït ba lueel alɛɛc. Ku cök cä ke bɛ̈i paan, nɔŋ acol bïk ya cök athiɛɛi. Amen. Wek dhuk athiɛɛi yadäŋ. Can yen acol Maketh, Min bï en Kampala, I think ë rɔt nyiëëc raan ëbɛ̈n. Can ɣɔn bï en ë kɔn bɛ̈n ɣɔn awel, ke wɔ bï lɔ thïn abul kɔ̈k yen ke nyiëëc wɔ rɔt wɔ yen wɔ kër kɔn tïŋ. So wɔ cï bï röt bï tïŋ, ku lok wɔ në yen ke tiŋ wën paandï cïn kɔ̈k piɛth, aben mɛ̈r ëtën, ku wɔ ŋot wɔ cïn wɔ në yen. So wɔ cɔl Maketh ë raan piɛth, alë bï lɔ ke raan ëbɛ̈n, kɔc ke paanden ku jɔl a kɔc paanden, ku kɔc kɔ̈k tɔ̈ ke mɛ̈th ke yadäŋ, alë bïk lɔ ke yen. So kënë, ee kë piɛth arëët. Ku yen yïn acol yadäŋ, kë piɛth cï nyïïr akëc ku cï ke luɔ̈i yïn, ee kë piɛth yadäŋ aca guɔ tïŋ. Can yïn raan, ku tɔ̈ mɛnhkui, ku nɔŋ cï luɔ̈i yïn, ka yï nyic, ee kë piɛth kë cï luɔ̈i yïn, ku bɛ ŋot ke tak thaŋ thɛɛr kɔ̈k. Ku acïn raan de ke cuk luɔ̈i yïn yadäŋ, de ka loi kuc man, ku ŋot wɔ kääc, ku wɔ jam thïn, acïn raan cï luɔi wɔ cï jam, cï wɔ ke looi yïn, wɔ tɔ̈ thïn yadäŋ. So acïn kë dït ba lueel, rin cän ë cɔl Yɔm, Yɔm Aluel Deŋ Jɔŋ Röl Ankuc, ayo. Në jɔ thiak kɔŋ ŋö paan Bul, në man waŋ Bul abun Bul. So, en ke këdiɛ̈ kën, acïn kë dït ba lueel. Kueer ke group create piny, ku kɔc juëc ku wok aken bɛ̈n because of rɛ̈ɛ̈c awën cï rot looi. So na next time, we we diäär thii, ku we kuc man Deŋ, ke ke raanda kënë. Na nɔŋ këdan be looi, ke ka piɛth aya bï cath kënë wok. Acan ë tiŋda ku ë tiŋ wään mïthida. So kënë yen ka jat arou, kuan cï thiak da cuek pan Lual. Ku bï ya cɔl ku wɔ tɔ̈ ke bï cä wɔ tɔ̈. Yɛn apiɔ̈u miɛt ëtënë nɔŋ wek, ke wek diäär tɔ̈ Nairobi, ke wek diäär thii, ke wek wok tääu wecök. Buk tɔ̈ kenë week. Kënë Nhialic në paan nhial, buk ya lɔ̈ŋ piɔ̈ɔ̈th kuɔc ëbën bï ke piɛth cït kënë bï rot aa looi thaa thok ëbën. Amen. Ya, yen apiɛth ba lɔ̈ŋ looi, lakin aya lok luɛɛl alɔ̈ŋ ba bɛ yiën kamandan cï bɛ̈n Nairobi adë. Amandɛnë, Daruka, yïn bï kɔc kuɔ ba ke bɛ̈n miɔc alɔ̈ŋ, wɛ̈t de Nhialic aye. Dhum, të diɛn en ciɛɛŋ. An tɔ̈ në Western tëtï, Bungoma, gɛ̈t ciɛɛŋ. Wek cak leec wedhie, Nhialic kenë week. Ke bï wo bɛ̈n thïn ë wɛ̈t de Nhialic. Wɛ̈t de Nhialic en bï wo nïm ciëër. Ë wɛ̈t të lueel raan ë cɔl David. David, ë din de ker, go bɛ lööm, bɔ̈ ku tɛ̈ɛ̈u sign bï diäär të tek ke ke yiic, bï ke Nhialic aa tek. Alueel na lɔ piɔ̈u yum arëët arëët, të cï Nhialic ruɔ̈n de lɔ̈ŋdiɛ̈ piŋ. Yen acï en liep yeyic, yen Nhialic. Man Adau, kenë wun Adau, jɔl a family den ëbën, kɔc ruääi kenë keek, agut cï wok kɔc cï jiɛm adöör në ye köölë. Ruɔ̈n de lɔ̈ŋden cï ke lɔ̈ŋ, ë nɔŋ kë cï wo nïm kuɔ̈n ë ye köölë, ë Nhialic yen ke piŋ en, cï raan ë lɔ̈ŋ en ë riɛl. Ku kënë en ka yen lɔ̈ŋ mandɛn, ë Nhialic bï luɔide looi ke këpiɛth. Nhialic yen, käŋ kedhie atɔ̈ në piny nɔm, ku këriëëc ëbɛ̈n ë naŋ adunde. Yen Nhialic yen ke cak raan, ku cie këriëëc ëbɛ̈n, ku bï jɔk bï ya adunde Nhialic, bï kä ye Nhialic ke looi, bï ke a them, bï ke gɔny gɔ̈th, bï ke riɔ̈ɔ̈k. Ba Nhialic ë nyin tiit në käkɛn cï ke cak. Yen ka ye këriëëc ëbɛ̈n, ë naŋ adunde. Dhiëth anaŋ adunde. Adunde dhiëth ë rɔ̈k. Piɔ̈ɔ̈r ë rem. Jɔl aa ka juëc yïn ya. Aa ka tɔ̈ në dhiëth yic ëkä. Ayen ke nyin tiit, ku yen ka cï mïth ke tääu bï kɔc kuɔ̈n nïm, bï kɔc lɔ̈ŋ, bï ke läŋ wei. Yecu Kërtho ë jam në wën piɛth yiic, në parable, ku lueel, raan ë tɔ̈, go kɔ̈th ke lööm, kɔ̈th kɛn piɛth, ku lɔ ku com keek. Na ye lɔ raan tït bɛ̈n, ke bɔ̈ ku yöök, kɔ̈th ke wën cï raan ë dɔm ke com, acï lic cin kenë wään. Go bɛ̈n ku lueel, Bɛ̈nydït, wën ke kɛn ke com ke kɔ̈th piɛth cï ke yic bɛ̈n ɛn wɛɛr roor riɛdiɛ̈. Go lɛ̈k ke raan ater, ya luel bɔ̈ buk röt bän piny maadhë. Ë rin ke Bɛ̈nydït. Amen. Wo cï wo piɔ̈ɔ̈th thöŋ ë thaa tɔ̈ wo thïn ë thaa de Bible. Yen acï bɛ̈n, raan de dɔm ku lueel, acï raan de dɔm bɛ̈n lɛ̈k dut tiit ku lueel yen, ë raan de ater en ke lɔ yen. Go raan tiit go lueel ëlä, Bɛ̈nyda, kë cï yïn ɛn, ba kek lɔ miëët bei, ku Ke wɛɛr roor, ku bï rɛp ke dɔm bï ke döŋ. Go lueel ka cï rɔt looi ya. Na lɔ ku miëët ke bei, ke ka bï mei bei. Go ya mei rɔt aa piɛth, ku mei de wɛ̈n roor cï raan da ter com. Ku miëët raan bei ka bï mei ke raan bei. Yen cɔk ke cil tök, ku na ye köön de tëm, ke rɛp cä aba ke tem ku lɛ̈k keek guur. Ku wɛɛr roor abï ke tem ku lɔ ke nyop. Kënë yen ka ye tän de raan ë piny nɔm, yïn ku ɣɛn. Yïn dhil tɔ̈u adhum tök yic wën ë këdu. Acïn raan ë cath ke jɔ lom lääu, ye lɔ̈ŋ ka cie lɔ̈ŋ, ye nyic that yïn, we cï ke cuɔm adhum tök yic wën ë wɛ̈n roor man ye duriëër. Tiët të nyin, ku ɣɛn bï nyin tiit, wɔ bï lɔ̈ŋ. Bï kai aduööth ke këriëëc ëbɛ̈n de kë pïïr piny nɔm, bï ya lääu. Bï dhiëth bï lääu cï mɛnde. Go ya lueel an, cï bï ɣet arëët, Nhialic de dɔ̈ɔ̈r abï tɔ̈ kenë wɔ ɣööt tëtënë, agut cï cändha yic cï riäth yiic, bï ŋɛk lɔ tëdɛn en ë le yen thïn. Wɛ̈t yen ke wɛ̈t en buk lɛɛr biic, këriëëc ëbɛ̈n tɔ̈ në piny nɔm, ye paandu ë määth anɛŋ yic, kë cï com kenë yen ë paanë. Ye lɔ̈ŋdï nɔm ë täk, në pïïrdu yic yï tök, anɛŋ raan cï com kenë yïn, ku raanë acï ruääi kenë yïn, because ee wɛ̈ɛ̈r roor. Na cï lɛ̈ŋ wei, ke yïn bï wäth ba ya baar cï yen, të cïn ë lɔ̈ŋ. Na kën wäth, ke wɛ̈ɛ̈r roor ee wɛ̈ɛ̈n ë cam aye nɔ̈k, bï thou bï nɔc, cï lë bï tɔ̈ piɛth. Kënë aa ka ye lɔ̈ŋ ke tik, ɛn an cï bï bɛ̈ɛ̈r arëët, Nhialic de dɔ̈ɔ̈r abï tɔ̈ kenë man Adäu ku wun Adäu, ku jɔl aa wo wodhia, ku bï piɔ̈ɔ̈th miɛt në thaa bï Nhialic, mɛnh thiin en cï wo be bï cäkë de looi, be lɔ we nɔm, në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Aya ben buk lɔ̈ŋ. Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Yïn cuk leec yïn Nhialic de paannhial ku piny. Yïn cï tɔ̈ kenë wɔɔk në paac dɛ yic wën miäkdu. Yïn cï wɔ caath, yïn cï wɔ bɛ̈i tën. Ajuɛɛrdu yïn Bɛ̈nydït de dɔ̈ɔ̈r, cï cïn ë lueel na mat kɔc ke rɔ̈k adiäk në rin ciɛ̈ kan ë dɔ̈ɔ̈r kenë week. Yen ajuɛɛr cï looi, yïn Nhialic de pïïr, kɔc ke tak keek, thiëi keek. Täŋ de mat Bɛ̈nydït, ayïn tɔ̈ wën ë kɔc. Ku täŋ cït ë kënë, ŋoot tueŋ Bɛ̈nydït, abïn kɔ̈k bɛ tak, ka bï kënë wuɔ̈ɔ̈r yïn Bɛ̈nydït de dɔ̈ɔ̈r. Ku kënë ee cieŋdu nyuɔɔth yïn Nhialic de pïïr, cï ye tɔ̈ wën ë kɔc. Anyïïr ke ku tɔ̈u lɛn ba ke thieei, ku thieei paan ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r yïn Bɛ̈nydït, bï luɔi piɛth cï ku looi, bï ku piŋ kɔ̈k ke këpiɛth yïn Bɛ̈nydït de dɔ̈ɔ̈r. Yen ë man thɛ̈i yïn thiëëc yïn Nhialic, aɣän ke bï ke thïn Bɛ̈nydït, bïn ke kuɛɛr bï ke dhuk ciëën, ba keek lieu cï man cïn wɔɔk bɛ̈i tënë pial ë guöp. Yïn Bɛ̈nydït de dɔ̈ɔ̈r, yïn ka bï tei në pial ë guöp. Ku cï ke juiir yïn Bɛ̈nydït, ka jɔŋdït aa thiɛɛc atɔ̈ thïn, ku ke lööm Bɛ̈nydït de dɔ̈ɔ̈r, të cïn ke lui ke wɔɔk ke kërac bï aa thiɛɛc ku ye mät tënɔŋ wɔɔk thïn Bɛ̈nydït. Ë ɣän wääc cï wɔɔk wɔ nïïm määt Bɛ̈nydït, ke kënë ke ya thiɛɛc tënɔŋ yïn. Ɣän wɔɔk në ka cuk ke wuɔ̈ɔ̈c, yïn buk ya leec rin wär rin ke jɔl Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amin. Nhialic cɔk arëët. Nhialic cɔk arëët. Thiɛɛi de Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Ku nhiëër ë Nhialic, ku mät ë Jɔŋdït Lajik, abï ya tɔ̈ kenë wek ëtɛ̈ɛ̈n. Amin. Thank you. Arɔŋ Malith nyan Panyaŋ, yïn ye dïn baby shower. Yen ë wɔ Nhialic cɔɔl, bï nyan awunde, ca dhïth ke piɛl guɔ̈p. Tik ë ben ë cun ë guakic, nyan diëër ë lɔŋ ë guakic, Nhialic madhɔl ca ɣa lop, ba naŋ nyin cë, ku yen ba ya leec akäl cïn ke pïïr. Yen ka yen ë wɔk bɛ̈n, buk bɛ̈n man ë tuk, në kë cie röl ë lɔŋdu piny nyan ke. Aya thiɛɛi, aya thiɛɛi yen ë bï ku, buk bɛ̈n mat ku kɔc ke paandu. Kɔc ke paandun ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn, ba dhiëth ke yïn piɛl guɔ̈p. Aya thiɛɛi, aya thiɛɛi yen ë bï ku, buk bɛ̈n mat ku kɔc ke paandu. Kɔc ke paandun ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn, ba dhiëth ke yïn piɛl guɔ̈p. Cïn dɛ yï ku gam yïn ke ca lɛɛc, yïn dhuku lɛɛc yïn bï ciɛɛŋ. Ba nyan awundu ca dhiëth ke piɔl guɔ̈p ku bï rëër ke mɛnhde ke la piɔ̈u yum. Aya thiɛɛi, aya thiɛɛi yen bï ku, ku bɛ̈n mat ku kɔc ke paandu. Kɔc ke paandun ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn, ba dhiëth ke yïn pial guɔ̈p. Aya thiɛɛi, aya thiɛɛi yen bï ku, ku bɛ̈n mat ku kɔc ke paandu. Kɔc ke paandun ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn, ba dhiëth ke yïn pial guɔ̈p. Tik ë ben ë cun ë kuakic, nyan diëër ë lɔŋ ë kuakic, Nhialic madhɔl cä ɣa lok, ba naŋ nyin jë. Princess Nyan. Princess. Aye cɔl Pawai Princess. Ke ka nyïïr ke bäny. Princess Nyan Munanga. Kuma ti jari ka cieŋ pande ke ya queen. Nyan ti piɔ̈u moc. Ke ka nyïïr ke bäny. Princess Nyan Munanga. Ke ka nyïïr ke bäny. You and your food always clean. Unlike tissue, it doesn't leak because Abara wɛl, abara. Bye, bye. Arɔŋ Malith nyan Panyaŋ, yïn ye dïn baby shower. Yen wɔ Nhialic cɔɔl, bï nyan awunde, ca dhïth ke piɛl guɔ̈p. Tik ë ben ë cun ë kuakic, nyan diëër ë lɔŋ ë kuakic, Nhialic madhɔl cä ɣa lok, ba naŋ nyin jë, yen ba ya leec akäl cïn ke pïïr. Yen ka yen ë wok bɛ̈n, buk bɛ̈n man ë tök, në kë cie röl ë lɔŋ du piny nyan ke. Aya thiɛɛi, aya thiɛɛi yen bï ku, buk bɛ̈n mat ku kɔc ke paandu. Kɔc ke paandun ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn, ba dhiëth ke yïn piɛl guɔ̈p. Aya thiɛɛi, aya thiɛɛi yen bï ku, buk bɛ̈n mat ku kɔc ke paandu. Kɔc ke paandun ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn, ba dhiëth ke yïn piɛl guɔ̈p. ke piɔl guɔ̈p ku bï rëër ke mɛnhde ke la piɔ̈u yum. Aya thiɛɛi, aya thiɛɛi yen bïku, buk bɛ̈n mat ku kɔc ke paandu. Kɔc ke paandun ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn, ba dhiëth ke yïn pial guɔ̈p. Aya thiɛɛi, aya thiɛɛi yen bïku, buk bɛ̈n mat ku kɔc ke paandu. Kɔc ke paandun ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn, ba dhiëth ke yïn pial guɔ̈p. Tik ë bɛ̈n ë cöön ë kuakic, nyan diëër ë lɔŋ ë kuakic, Nhialic madhɔl cä lok, ba naŋ nyin jë.